vai le mamaluna e ola e silia tulava iona poneila e Samoa e mamalua e la valo sao sao loa. Se whaafetai I fuafuanga ale mano wai ai I nai usawa mama I matino mai mai I fesoso alia mano mai fafo uafai Sawia Santa via via Ile nei fesoso ani uatamawa Sawia Santa via via Ile nei fesoso ani uatamawa Samoa le nu'u o te nofo ai Pe wha pe whea na ngalo atu o I lewa ai Samoa o le penina o te fia fia I ai O solela susulu mai ma o mana tua ai La u Samoa le nu'u o te nofo ai Pe wha pe whea na ngalo atu o I lewa ai Samoa o le penina o te fia fia I ai Hangi mai se matangi e momoli atu ai Alo fai la Samoa matalasi Angi mai se matangi O te fifia ma le nganga whaalualo e whaatalofa mo wholofa I a te oe le atunu pele Samoa. Le rei fwoi maenga o le awunanga ma le tautua le siu whongo Samoa le o ngā tonu ma le mū o le rei fwoi vaiaso. Mo le ene a nganga whaatai lo tātu tapa au siri le langi. Ina umwhai na te mai lo tō seifua. Wa tātou whailoa I ilu mo le nuku e le o tua le nuku. Ia, whapena whai na whailoa I pu e manu e le o pu e mala. Sa o whaafitai le tua I lo wanga le lei. Ua mawhai ai. Ia, na mātou toi pēnei ma lo atu. No, tā walunga atuai le au nanga ma le tautua a le fionga ia teito, ta loto ta ledi, sui tulanga foi ma sui le sema. Ia wanftelenga ia whangabua o le bai maunga wanftelenga fo ia se manu Francis Yoande ia se lau fo I maua le malosi ia toi taliu mai ia e wha wau le ngā luenga e pe o na masa ia I le tautua le ia tau sa vea le ulua ia li I se yuli le nei tātou whenua I fo I le pora kalabe balona wha au poponga le nei a so lulu o le nganga I fo Faiva o Samoa ina ua mai o nga nga e le tai au ia le ua nga nga I foi ia matula lata tawalunga ngā ruenga matiute sa whenga iai mele tunu I le tai au ana le la
Ia, whatalofa le nā pupu ia te oe, se i mai a fo i le tātou whilo inga. Alo ia, o le Polokalame ua whaingoina ma tuli au pūpē le tō tele o le mamalu le atunu, ua whaingoina o le malu i whale, pe ona iai ia le whale tua ia e mele palamo, ia whapena fo ia le fionga le suafa, ia le malu bob le malu, le ua mai futa mai, ia wa se whapoponga fo i o le tātou Polokalame, i le nei asolulu. Ia mo le nei fo i vai aso, whatalofa tuai, i lawa fionga le malu, malo le soifu munduia, whaftai le tua, ua maua fo i le nei lao tātou toe, se tapa ia i peau mangalu le ea, whapoe sa munduia, ia lawa fionga i tiute ma Faiva alo filima, sa whenga ia i le amatanga fo i le nei vai aso, ia e moise, ia o le watula lata i na Gagaifo ia Faiva, o le so, whatalo fatu, malo le soifu munduia, a fio mai le tā Polokalame, o le malu i whale. O le tātou atunuu i le nei a uli whaatai mo whaamanuanga ia ma whaapelo inga matangofie ia whatalusia ia whaamanuia le li ia te oi malaunga luenga ia whaape fo i le whaangol tātou atunuu nei a uli. Malo whaatai, a me moe sa manuia i le lava yaso, i se i o mai fo i le sapati, pe o na tuana i atu. Ia pe ia le fou ale vai yaso, ai o la uva ai le alu le vai le wati ia maso o le vai aso i le vave tele ia ai whaftai le tō lai mua lo soi fua la lei ia mua fo i le manosi o le au nei o le wata toi whiloa i ai i le whaopopongo le tātou Polokalame o a mai lau fionga. Manuia tele whaftai sa mea io o tau ta pena tu fo i mole kirisi masi ai o lo pisi pea lava i ngaluenga la tu ai o lo fa moi pele li mo malosi Ma dia lava. O iai nei fuafuanga e malanga ma le ainga po le a tātou tāpua i ei pe i nei New Zealand i au kilani i amba ngā tātou mafuta ai mo tātou ainga po iai se fuafuanga mo le kirisimasi ma le tausanga fau. Tapua i mamao atu ai nei mangele tabea ioe malolo nei tausanga ua lava lea tafao fo i e tausanga ia malo waftai a mo la mo se malo longa file mu ia matoe rejuvenate ele upu vole le vapertani a toe sa ili matangi sa ili malosi e foi mo le luafe luas fulma le lima. It's going to be a challenging year. Every year is a challenging year. Ai o te wha moe. Ia, e o atu le nā tausanga. O e fo i ni mea fau, ma ni mea le lei o le atu lai mai. Ai muse lava i le housing industry. O no fai tau atu. O lo o iai ia le tūlanga. O lunga le pepa le o te subscribe iai, o le conversation ma le newsroom. O te wapai atu se teimi le lei lava le nei mo le marketi. O lo o whaua pia o na pa u le tau o whale. Ai muse fo i le tūlanga. Stabilizing o lo tu se tūlanga le lei ia le maulalo o tupe tului fo le po interest rate mo fale o le ale me le tula i me te mile nei ai po o alu i lunga po o sau i lalo ale o te baba ai atu le i le lipoti o fale o le atunu o le tūlanga lai iai o le sau maria i lalo ia le tau o tupe tului. Io sabea moni lava ia mai se fu pesini ono vai taimi ne pol vai tau marketi o lo mato vai ina i tau fale o lo tu mau pe i se tu lalo io salpo i tatu Polokalame wa sola ni Polokalame mo montatu tala no le mata i le mau lalo tau sa mo o mai lalo mai tau sanga i te ai o mato vai ni marketi o fa solo mali o tau e leo to fo i lalo o leo to alu i lalo pe mesa ai e leo to alu fo i lunga le temi nei io o le ma nei ala fa solonga mai sa fo e lau tala le o buyers market awa o le temi lava le au le mo tangata ia o sa ini o latu pale awa o leo pa o mai lalo tau e le temi sa se temi tau sanga fo ia masalo pole o ngatu tonu tau sanga pole fai ngo tau sanga ta to te talton
e toe ia te me to fo I lunga tau fale ai mo te mine o le ai manei al pa sol solidar A fai o oils tangata o le fuafua whatau so fale mō le teimi mua a o le te wabai atu lei o le iai I tu e ngā fale fo I le the new build townhouses. O le ani vaenga o ani vaenga te tau ona e mana tunatu ma mafau fo I le lapata iai oe. Iwe, o tu son o masalo si le filto o tele o tato atu o nei mea o townhouses po new builds fo ia. O wa tele le ngata I Kilania o isi fo I pito latu nu. O fale fo I o pipi po o fale o le fa upunga o le terraced housing. So o tele o nei fale I le mea sa ia sa tasiale fale sa ia I fanua feo lolo al teimi nei wa si ese fale a wa whawai fale fa pe lima so lono winga wa tau fau I fanua wa tele fale we I fanua I lol mesa ia mua so tau lava le mena new build pa wale le mea o sau fautuanga I le leia ona o e va ai fa le fanua awa e mawen middle shared driveway o si foi fane e tau le in ka paka pe tasial ka paka al fa moi e paka ile awala I tabali yo o ia o lava ia e mane ona e pa utau ai masalo ai fa finga ta nei o tatu ainga pasifika awa me tau le foi tatou e mana o mia lava fanua ia male space awa ia o tatu fa lave po ni mea fa le ainga e fai e mana o mia le ofi mo tatu ia a me se foi o tatu ta vale a tatu wo ma ainga so au fa longo fa pung le new build o la wa fa tuanga I tangata I pesili mai o le o mo e va ai pe tau te o e va ai mo mua o pe te tau pe tala pe ngai awa e masalo I lawa lava I loa, masalo pena o first time buyers ia ainga mum and dad ia male whana wite tasi pe lua. Ia o ngai, first step on the ladder, fo I lea whaupunga lea get on the property ladder. Pe o le, o lau wha aile ia o ngā tele iai, o lesi fo I mea tāua. Ia o lava ia, awai mo I lava o le whale fau, whato a fau. E lono winga, le eise si sa nufo tono le whale. Au lau lava fautuanga I tangata ia o lātou vaai e pia mana o vaai e abe pese mele ta o building inspection awa I tangata ia whaapea it's a new build so lono winga whaatua partial council lono winga everything is good on the house au lau fautuanga au mai pea lau kamuta o sau building inspector e sau e vaai e mea alfale po le faunga po so ia lau papa ma me fa pena e pe o mea ana e tau misi e tangata o la tu fa pia yeah it's all right it's just been signed off just had a permit so it should be fine o la lava lea fa tuanga still get a building inspection awa o le mele o ba ia tunei ua pe ua mo fo New Zealand le tulanga fo le sa ia New York le state le New York o la to le na mua faia le mele le fa te inga le to inga property development ua la to le fausia se fale fa salva ai pe ua fa nga I lunga fo le ono le limitation of land iwe e sa o le wa mau po I tele o ai mai so tatu pitonu ia o mangele e o fo I papatoi wa tele ai me o terraced housing po apartments ai mai tau le fo la I tausangi o te sa tatu le va ai me ta apartments tele ana va ai TV America po New York I ata ia sa so ia ai yo peso me fo le tu lai mai ono nau le council po malu mana nau ia fa nga I public transport ma me o fai town centers ia a me se fo I lava o le fua I le AT transport le rail link le fa o terminate so I think o se mea fo ai o le mea le tupu pea I tausanga o lu
Malino. Ia, o le mea le nai tau na sila ia tātou ia lo baba ai ino whanga ese i ama le toa i ngā whane ia ua whatau nei. O le ale tā ua, o le ngā lulue o se a inga whole le o fuafua e whatau se whale mo le tei mua ia ma se tasi pe o lau fionga le malu o se real estate. Whatasi e fo i la awa e mana o mia telefo i e tangata. Ia le fionga ia i le whaletua ia e mele a palamo. Mo mea umalava ia mana o mia o le sota inga ma whale tupe ia o lau fionga fo i le ripoti o le whale ia ma le tūlanga whapena o whiutanga inga e tauna whai. O le tūmumua e tā ua lava mumua ne tā ua le tangata leo le broker po le finance. Financial advisor. Awa ale ia tangata ia le tūlenga lue e mele ia e leto e alu luma le i le tau mawhainga nono winga o mana o momo le finance ona whaamapopo momua ona whaato a mawhai lea ona o e sa ili se fale pe vai se fale ona mawhai ei lea ona ofso swani atu waipe o ona tu nai tu ai o te whaata ui na tele i luinga lea e mele ona ale iai lato e whaingata tele ona whaatino ina whaataunga le whale la ainga po tangata ioi i le tūla leo le whaataunga le whale e mau le mele tau le pre-approval mai le finance mai a e mele ia ona tapa mai lea i real estate agent o le tūla leo te ngalue ai o lau au nanga o le wha mala maina po le wha manino ina o wheu ia inga a meise lava le tūla leo a wale ngata i le va ai mo le fale pe le le fale pe fetau le fale pe talafia ngai le fale e le ngata nai tu au lesi fo itu le liu mai o le whainga o le offer so e iai la me e mawhai ona o e la lave e nei tingi o lave e stangata i le tūla le whainga o le offer o me fo ina mfeif soni atu ene no ia aileanga o lo ia e le mawhai ona alu atu ma oi e alu i papa ai fale e masiasi fale ia ai ao la le lume temine e faile offer ia iai tu la fono i le agent ono le faile la laisene po agent o mai faile laisene iai i tu la fono e tauno la tu ia mo sta ia a wale va inga le paia a wa afa pe e alu le san punta tu tala no mo iai alu sa o tangata le sal alu sa o le paia le sal po le private sale ia le laisene le private seller la lea so le ai la se lato obligation po ile e ui tu la fono ia o na yo na pasien malo pa ta wo tele ia le vainga le wa tele do e wai fa ta ua le mele da e le tele o tai be tele do ai fa le fionga le fa tu ia e mele ta wo le ia le tu pe o ia ona faia le fufuanga wala au loa le malu papa e tilo le sosa di atu i le feutunga inga i se fale tala fea ngai le mo le ainga fa fea pe au fa tauina se fale le uva vai atu o lea e fa alawi loa mai lunga o ni fa sala launga fo le ni advertising ai o lo lisi i seisi real estate agency e ma fai fo i ona lisi fo i seisi agency ia le fale ale tasi ale ta ua o lau so di mai ia matou fo le mara company le lo lisi ia le fatawina tu le fale le yo se vea awai South Fishing awai tele ma le ano no ia fale o lo for sale termine ma ese fo ia agency ma officer ia o fo agent o le ile fai tau i nei New Zealand pe over le ono afe agents real estate agents le i nei New Zealand termine so afa pela o se fale o lo mera le tau listing agent o le listing agent la le o le fea ngai o le ngalue mo le owner mo po le isi ta unga le owner le vendor so o le ngaluenga la le listing agent le o le faatau watu o le fale mo le tangata le o na fale ai afa pea la o stu langa o mana o le paia le al watu malana ia agent ia e mawhai fo e faatanga fo tusa pe
pe ese le listing agency, ese le buyer's agency. So e whaatanga, ai o le mea tatau, e tatau ona whaangoi mua, nono winga, o e tatau lava ona ui mai le buyer i lana agent, le buyer's agent. Ona luatu le buyer's agent, fiso tai, ma le listing agent. Ioi. So o le whengainga la lea, you don't have to go through the buyer's agent. You can go as a buyer straight to the listing agent. Ai mai tau lia la, ona o tangata le tau listing agent, o laenga lue mo lava mo le owner. Lono winga, o le a tau mawhai e tu whaatasi se whengainga, e le lei mo le owner. It doesn't mean it's going to be favorable for the buyer. A whaapea watu a le buyer malana ia agent. Ia o le nau le agent, a le buyer's agent. Ia le leise tau, mai le leise whengainga, le leise konkarati, mo lana buyer. Madira. A o whanga solo pe ia le ta talandoanga. Whamura mole. Pen whai na whaalawi loi, pea lau telefoni, whamole le malu. O le telefoni, o le o lua, tolu ono o, 525. O lua, tolu ono o, 525. Na telefoni le na e ta ualo toi vidi ale manu fa mamla ma tili au tia te o ni of city ya matal no il temne o lua tolu ono o 5 lua ono fitu male sin bulbuli ale man afa pe ole wa vai tu nei o lea e fa la wi lo mai ia se fale fo lea o le fa tau ia ai fo ia le tulanga o lo o fa la wi lo ai ia le tau e ma fai ona e anga i atu ma whaafso tai ma talandoa ma whiutangai ma tu atu i eisau ofa i se tau ele tau ile mea o loo mana o mai ai i le ona ai sina baenga e pa ute isi fo ila ofa io e savete le lava no io e tu salava po tu siele tau o le fale po le asking price e pule lava tangata la watu malan offer e le ai se tu la fono fa apea you have to offer le level la le ai awa o meo negotiation me uma no winga ma fai lava ona al watu le paia malana ia fai numera pe mawalalo pe mawalunga ia pule lava le paia night tu olo do wiga la afa apea ele fa malia ina lava la ia le ona an fai ana fetu nai a ole a sisi feso soani fo le mai i lau fionga o le real estate agency no winga e tate whaalango lango i le tua inga tupe le na mua mai fo le mai o le pre-approval iwe tu so o la fautuanga i le pae i leitu pe a se offer o le atu lalo i for asking price a vatu nele offer ave le listing agent alu listing agent ave ile owner ia o laufes a pe to saule tali ele talia e fai mail owner ile ai ona fai lelo pa matalanga le listing agent then ask your owner to ese foi numero alwatu a tu shape po le ala na numero mana mia wa alwa e bau ye ante mi pe apa le fa solonga ye ante mi to pa o mai lalo but ye al pa solonga le ile melet on negotiation al malos al final ia o le foi na man we o le fa moi ai se longa va pe foi le ono what desperate situation what down the south le fale ai malanga lo te o kama ngi ai ro ke mi nga ma fa tau o se tau tau fe lolo e sa o le sa vea awa e le fa apea awa to telo o tato tau te fa apea the price is the most important thing ai yai lava isi tu langa e fa apea o tangata le fa tau is fa tau atu la tu fali o la pia malanga i Australia i tau sanga fo so lono winga o le a malie il pa o tau a le a fa vave ma fa short military settlement ia vave ona mawal i le tino tupelea po le funds ai le fai malanga i Australia
So ese lava ia circumstances po tulanga o mea ai awa ona nai pe fesili mafinau pe ia. Madilama, you never know when luck is on your side. Whaftai tele lava le malu, ile so ni mai le jam ta upo le nei por kalame, o le malu I fale, au te lofo I to tele la to te sila fiala o fionga ia mavala au to fo I lea taimi, ma lea taimi, ina ia wha madino ma wha maan la maatidi, ia le ta ua tele o le nei por kalame, o le malu I fale. O le a fionga le malu te maua I le telefoni le nei, o lua tolu ono o lima lua ono fitu. Ia, upu muri mai lau fionga, whaaftei tele mori taimi, ia, a o whaafonga foi, ia, le mamalu o le tātou atunu. Taisa vea I o se upu pūlava, o se upu whaafitai, ia te oisa vea no fionga, ia maleava noa matango fie. O tātou mafutum talatala noi foi, nei tau sanga, ia whaatatu foi whantua ia, e mele monea va noa matango fie. Ai mai se fo lava I le pa iwa malu tatu atunu ia fa manuia tele le ali ai mai se le anga ia tu le Christmas ia tatu fa moi pe le ali e mawai le olu malusi ai soifua mai manuia tele fa tai manuia tele Christmas ma le tau sanga fo pe ale tala noa I leva ia so ai au te loa lava fa wau se ia o atu ile taimi o le amalo loa I mor Christmas ia ma le tau sanga fo manuia tele o Faiva ia ma alofa to fo I lau fionga felo ai pea ia soifua ia ia le nā Samoa walunga tuaile talanuanga fo I ma le fionga le lii o lana matafa ioi o le whaatawina atu mo le whaatawina mai o fale mo le mamalu o le atunu o lo latu manuia a manatua ia maua le fisosoani mai a I lato ia mamana o mia foi I lea taimi ma lea taimi I le tātou polkalambe o le malu I fale. Manatu o le ua whaatasi mai fo I ma le whaletua ia e mele palamo, pe tau ia le la ua vatu, ia le ua mua le ia I whaaftei tele le malu o le ua fio mai ia le fionga I le whaletua ia e mele palamo, ia mo le whaapoponga o le tātou porkalambe o le malu I fale. Alora se fo manuia I lau fionga le whaletua e mele, ia wha mo sa manuia fo I le whaeunga le nāma yaso, ia mala matali o ngā luenga. E leo toe mamao, e leo toe o seanga, ia na tātou tu vai atu fo I le yaso malolo. I'm sure you're looking forward to having some great rest and some rejuvenating time with families and friends. Talofa lava. Ia, malolo soifua manuia lau fionga sa vea. Vai atu lai soifua maloloina lava lau fionga ia malo lava le tautai ma le au na fo I le radio Samoa I le mamalo le atunu ia e fia lava le mamalo le atunu e whaalongolongo whaafonga kui lau sifonga ma whaamalama mai no nei tūlanga ese ia malo lava e whaatalofa atu fo I le mamalo le atunu o whaafonga mai le nei a fiafi. Ia e sao le le alau sau noanga o le wa amata na le wa tau wind down ia tūlanga I le ready atu mo le kilisimasi ona o te whai kilisimasi fo I Samoa. Ia e se e ase se o tina ma whai kilisimasi ai Samoa ia mana ia fo I sia tawhao. Mana ia whaafitai le tua ia vano le lei a wa silsila nei le mamao le tātou sāwalinga ma le whainga malanga le tunu I lea tausanga ua lea la a mau atu nei. Ia ele whaingofie, e whai upu fo ia lea tunu, e a e maunga, e I fo I vanu, ia toi whea e I fo I la, ia le isi maunga. Ia a e ui lea, haftai le tua o lo o teitai pea ma teitai tama le tātou whainga malanga, o a mai lau whionga I le whalitua. O lea lava e manuia lava whaftai le lo fole li, o lea lava e no foi vai taul nei ia o soifua maloloina lava le mea taua. Ia o lo manuia lava o lea lava e paso solo lei lava ia vai foi nei manuia lava la fionga. Kaftai o le vai taimi foi le nei o le tausanga. E masani ona fai unga istangata. Perhaps some new resolutions to the year 2025, some challenges nai lu itau o dis foi ainga wa mana o e whata watu o la tau fale,
ia ma whaiwhai unga move ia pe anga i atu i Australia pe o se si foi vaenga o New Zealand nei. A ole ainga la lea ua la tō mata i tuina le transaction dem whapelo ai. O le a tatau lao na whatau le whale tuaile o tātou na iai. A la tātou sifi lo i se whale fau. Vole le whapoto moelen tātou iai alanga e ko kele ka meki lenga mōringi kausanga. O taun tātou me i se 5 se ono bedrooms. Ia, o lea le me tau na whai. La ni me te mawhau e alanga tatau o na whaatino mua. Te tele lava savea, ma e tāua tele le fasili o na le vaitaule nei. Ia ua wheo lolo fo i ale malu le tunu o lo fasilingia le tūlanga. O na wa te ua mana o e whaatau se whale te le atu pe 5 nga i lunga po tumoe a pe o lau saunoanga wa la i titi le whale sa o le mea tāua lava. O le e tatau o na whai e tātou whainumela. Ma a whaatau ese atu lau maotala iei le teimi nei. O malama tātou po le ale se leni e tutoe mai, wa o le whetunga inga leo o le se leni, a whaatau ese atu le whale, a whape o iaise mo kesi le taimile nei, ave ese mai le mo kesi, ave ese mai ma le fi ale agent, o le a la le vae ngā tupe nei, te ua o manana o e wha o ngā sesi vae ngā tupe mai i le whaatau esenga o le whale lea e tutongi ainisi ai tā lafu, o le mea tāua lava o le whaata mo e mo tātou whainumela. O le a la le vae ngā tupe lea la atotoe mai le seiolo le tātou whale. E deposit ai le si tātou whale fo. So that would be the first thing o te whautuaina te tāua o na malama ai po le a le vae ngā tupe lea la atotoe mai. E deposit ai le si tātou whale. O lona lua, ia o lela o maua tātou whainumela, ia tātou whaata mo e loa se tātou pre-approval. Wa a whapeo la iei sau mō kesi le taimile nei, ele o komeki o ngā au mai se pre-approval ile le bank. O na o lea la ato iau ili le bank, po lea le, what's your current financial position na o iai? Wa masalo na au mai le application la iei le mauta taimi nei pe la eto o lua to tolu le whenga luenga. But if the situation has now changed, ia o le a iei fo ilo na swinga, so o le mea, o le sime so ia te tau lava o na a ili se tatou pre-approval le ave le bank. Ia na au mai le bank po le ale approval amount le la a mawhai ona a umana style ese le tatou whale lea, au le ale le tatou whainumela lea la a ngā ngai whaata waile si o tatou mautafou. Māti la tā utele walena tā talandoa foi. I le tāua o le ese o whale tupe tu uiai ia tupe fōle le whai ai ia le mōkesi o lesi whale e le tu ua whaatasia i le whale motu lea o tau ia ma le whale o le investment lea ina ia in control o tau ma le ainga i le tupe maua nai lo o le fōle le spela mai e le whale tupe. Ia le tupe whaalu i o e whala titi. Il tō mō kesi because you will probably have an obligation to what the bank has set out to do in terms of those fees. E tā ua tila nā mea, walanga makorango mai iskangaka. Vai le tā ua tātala nonga. Wai loa istangata. Whamanatu mai loa vili me le tau. O tango loto i ki mal porkalami. Tā ua i lola ia lea. O le ninia ma tu ua whaatasi. Oni mo kesi i se whale tupe e tasi. Ka ua le na. A whaila le la whaatau nei le whale lea tuai le i nei e tau. O la fo i o lau mo kesi e fixed. O le peimeni lava le masane. O le ale me te tau ona e si le fia. Ma e malama lama le le iai i tuai ngā deals nei. Yeah. Tātai savea, ia o le situ langa na wa a whaile tātou whainumela le whaawasenga ina o le vai ngā tupe. E te tau whoi ona i loa po o fix lau mō kesi. Wa a whape o lai fix lau mō kesi, a whaatau ese atu lau whale, ai o le a pay off lau mō kesi lea, there will be a penalty cost. So e te tau ma e ono mea le malamalama, o le a le likely penalty cost le la iai. Wa a au mai se whaata ita inga e se fulu pe luas fulu afu. I o lona winga, i o sau lalo le tātou deposit le na whaanganga mole.
mo lesi fale fo ona lela tsong yai le penalty cost le o lesi fo I vaenga e mawhai ona whaatala noa e pe mawhai ona transfer lau mo kesi la yai le taimi nei mai le fale lea la whaatau ese atu a nga e transfer I lesi fale lea la whaatau wai depend lava lai le tatu situation e mawhai e ia vaenga iei fo I ona tūlanga e mawhai ai ona transfer lau mo kesi la yai le taimi nei ia ona avatu lea I lo fale fau lea la whaatau so there o le tāua lea o le whaatala noa ia malama uma pe o lai fix and is there a possibility e mawhai ai ona transfer pe a whaatau ese le fale lea ai whaatau se fale fau so o vaenga uma lava ia it's tau ona malama ma manino Malo whaatau. There's a terminology in real estate. O le ala wingo le upu lea bridging finance, and how will this work? If I feel na ngā iui le me lea towards your favor or benefit for you? Mana ia le sili e lua vaenga e whaongai wharatupu le bridging finance. They call one as a close bridging finance and one is an open-ended bridging finance. O le me moala o le open bridging finance o le tūlanga lea o le uwhia whaatau ese atu lau whali. A ua e mana e whaisau ofa I lesi whale lea. Ai le e mautū le ofa e whaatau ese atu ai lau whale lea. So o le case la lea, the bank can, e whaisin ngā whainga tāona tali e le bank le vaenga le o le open bridging. Ona o le risk o le risk lea la ai. Ina I te wa approve mai e le bank, le I whaatau ese atu lau whale le iai se unconditional agreement to sell ese atu ai. So the big question of Silingia le bank is, ole ale tato, what's our exit strategy? What if e uma e wa atore tau sanga ele I whaatau e se ina le whale lea? O lava le tato o tusa o le mea tau lava te tula I le bank, e lava le tato tupele maua mai e support ai le whale le whaatau ese, ma le whale fōu. In the event ele mawhai ona whaatau ese in time. Yeah. So o le tupe maua le mea tau e le vaenga lea, o le si foi vaenga ti te le bank, pe lava le tatou security I le value o whale ia e lua support ai le tatou open bridging request le la ave, so mua, o le vaenga tupe maua pe mawhai pe ngā whatia, o na support le tatou application, o le vaenga longa lua, pe lava le tatou equity le ia I le whale le ia I te minei ma le whale fōu, ia o lesi foi la vaenga. If the worst case scenario e mawhaiunga rent out le tatou whale lea. So e iei lava on options e mawhaiuna whaatala noi tūlanga lea, that's what we call an open-ended bridging finance, so which e leo iei se time limit in relation to le selling o le whale lea, o lele iei sa ne ofa o maua. That's an open, o le close bridging finance, o leo ua whaatau ese atu lau whale, ua maua mai lau offer, ua confirm foi lau unconditional offer, e whaatau ese atu ai lau whale, ia na whai lau lau offer, so you can make an offer I le whale fōu lea whia whaatau, subject to the unconditional sale o lau whale le iei le taimi nei. So the bank will then approve mai le bank le finance e whaatau ai le whale fōu, provided wa maua mai le tatou unconditional offer I le whale le I taimi nei, so tusa lava la pe ese aso e seto lai e whale I lua. A wha pia se whaata I ta inga e mua seto lau whale fōu. Whaata se inga pole aso fulo te sema le wa seto lai. Wa e muwi lau whale fōu las fulo te sema. Ai o lau whale tuai le whaatau ese atu whatu a seto mai pipo le aso se fulo I anuali. O lea lai kawa le bank le what we call bridging finance between the 10th of December ma le aso se fulo le anuali. So you'll be paying interest for bridging finance le tau atoa o le whale fōu from the 10th of December to the 10th of January. So o le se sengala yo e iei me mwhaina fsosani I whaatau ese atu ma le whaatau mai al whale fōu I tūlanga I lua. Malo, whaatai tā ua tele le whaafonga bai le tunu,
lea la ua e filifili nei o le a whaatau se atu le whale le na tātou whaatau mua. Whaatau se whale tele te isi atu. Ia pe renovate foi pe toi whaafau ma whaapopoi ia nisi o le alau whautuanga i o tātou tangata. Wa o tele o tātou tangata. E mua toi ta pena renovate toi whai uma me uma whato a whaatau wai ono le nganga foi le o mea fau ina whaapi. It will add value and perhaps definitely change the outcome of a prize. O se tau e whaatau se atu wai le whale lea. Adding value to it. Mana ia tele le sili o la fautuanga mua lava I pe whape o lai e sila manatu e whaatau e se le whale pe renovate mua na whaatau wai lea. I usually recommend mana ia le tala noa mua is a real estate agent, in this case Bob. E au o wa la tau lea e a fo e ngafa ma le vaenga lea o le whaatau wina o whale. Ia na mai le la tau se la tau recommendation po wani me whale leia. Ai po lea foilo na whaina I le tau o lau mota. Ia e malamalama lea pe le au worth le te leni a toa le la alua ia whale lei mai lava le whale. Wa le la whaatau ese. Pe nga o ngai mea ia la recommend mai a Bob based on their experience I le tūlanga lea. Yeah, whaile ka peta or whatever the case would be. So o le mea le mana ia le whaatala no mua. But a whapeo le tūlanga na I usually would recommend. A whapeo le mana I whaatau ese le whale. Why don't you invite a real estate agent, in this case would be Bob. Alwatu tau iei le mea nai tau te mana na oi whai. Ia na maile on the recommendations po Faiva e ngai whale le. Ai a whapea o le a inga le mana na oi nofo ia I and renovate. Rather than po le whaatau fo isa whale la po. Te o le situ langa la le au te whautuaina fo le malu le tunu. Tilo I le a whapeo maana na if I say major renovation, do you want to remain in the same area? Ona o tūlanga ia le ralunga I luma, a whapeo o se whale fo inga le lau tilo atu a tele developments le au tafa. If you now want to do major renovations ona le te o fia na nofo I lava I e mana ia le mafofau ma maulai titi atua. Is this an area you would like to live? Continuously for the next 5 to 10 years, ai o le a fo ilo na whaina. Ai le I whaia se whiliwhilinga a mea, you're going to spend all that money on a major renovation. Or maybe just do a little bit of renovation, pa umantala normal agent, ia na sell off le, po lale tato benefiti. If pa whapea le o fia mana na o tato wina no foi pe le area lea, so there's a few things e whautuaina lava e su e mau ili, ai le I whaia se whiliwhilinga mau tū pe renovate, pe sell and buy another home or renovate pe le whale lea, pe whape o lea fia mana na o lava le a inga no foi pe I. O ato a ngā deals o le masa no whalongo I o wā sile le ese mai le tā whātalanoanga. Ia to a ngā deals ia e whātau o le ua whātau e le a inga le whale ala eno no foi lava se ia o I se teimi o umuna mālilie ia I e tūla I le a inga ma o ese lo. Yeah, mana ia le whale. Mana e te lele fsili savea ona o isteni ila, I think Lena touch e Bobo, they could have long settlements. Wa tūlanga ia whaapea iei fo I mea wa au mai o lae wa mana na o le a inga e whaatau ese atu le whale. But instead of le move le teimile nei, yo la wa se lato agreement between ia lato ma le tangata le whaatau wina atu le whale. No, they don't want to settle within this time on boy. Se lato se leni la whaatali au mai e whai le lato deposit or whatever the case would be. Or maybe an inheritance in some cases with my clients. And an inheritance la whaatali au mai. I ona mawaile o le tūlanga le long settlement. So e mawhaiana umana settle le whale. But you continue renting from the new owner. Oh, right. Until the settlement date. So o isi tūlanga nai o la e mawhaina whai ina ia mita ia dates ia e fuhua ia a inga ia lua. Malo e se le tāua. A wak me o mānei e mo ina whātau le whale.
ai tātou te le ima tua isu e ina a tō le tele o le ngau sa a o leo e wha manino nei ma mala mātiri e le mawhauwha ai e pe mawhai ana wha ilo i whalau numera wha mole lava wa le whainga luenga i le tātali i sa ako e mawhai ona māsani ona i atu ui fo i lunga le tā numera se a mai a le tā numera wha mole mele Ia a whiwili mai o le numera o le o lua fitu, valu tolu fitu, valu wha, valu o lua fitu, valu tolu fitu, valu wha, valu o. Malo, whaafutanga. Au te whia tau o tui atu, ma matulu recommendation. Ia matala le leifo i a tangata na au mai e tau. O le anga, o le malu i whare. E le ngata na au mai e te mai tai o Catalina, ea, le amatanga lama. Ea, au mai ma le uso ia Bob, ia le malu Bob. O leo au mai fo i ma le uso ia Matt Luatua. A o lesi la siampini o ta gestiana e mai nei. O le tamo Thomas. Ese le matau ti o le taua. A wai vili mai tangata ia tea. Mo tango tu ia inu mera ana i o uso nei. Ona e iai ia ngā ruenga a inga e fia fai i le teimile nei o le tausanga. This is their resolution. Ia, po le toi whaafou le fale, po le toi whai le DEC, whaapopo nisi mea, ia mawhai atu ia ni a lātou fōi, mea whaapopo le fale. Ese le tāua tele. O te moaile nganga whaafutai. Mo le toile nganga whaafutai. I nei uso, ma nei fōi malolo au mai, o sila i le atunu. O alo matama whanau o le atunu, o nei e sulu atu iai. Ia lātou ngā ruenga, ma tina e o lo fuafua. Mo aso malo lo. O le lava o le toi wha manatu o le tāua, o le iai o le mortgage broker, ia po o se tangata, e alu e whaatino le ngā luenga le neo le sa ili o le whare tupe, sa ili o le pre-approval, e iai se tau o le tutongi o le au nanga. Mana ia te lili sili sa vea, o le au ngā le mortgage broker, o le wa for me se whaatata inga moa o nei o le luas fulu whare tupe ia mātou te ngā lulue. So, o le o tele lava le options e mawhaiona mātou tilo iai, o se whaatata inga e tele applications e decline mai le bank, lesi bank, e le lātou lava bank le te minei, ia I approve mai lesi bank, so o le option, o le mana ia la lea o na e whaawhaingo fie ai, we do the negotiation for you on behalf of yourself to the lenders, ma banks. O le manea foi ona le mātou te malama po a mea mana o mia le bank. Wa o isi taimi pe o le mamalu le tunu e pe le o malama le leipo le atonu lava le mea lai mana o mia le bank. So, because I've got experience of what the banks expects, so therefore I can put a deal together based on what I expect, what I know the banks require. So we whaawhaingo fia le whaasolonga o le tātou whaamoi. I say most of the times, I would say most of the time ele se cost on the bank pays me. Once e foreign. E mau aile ki o lo fale, then the bank pays me. The only time ne te o ye se one-off payment, pe awha pe wo misi mai banks, wo misi mai tātou second tier lenders, misi mai le si avanga le lalo, and we have to go outside. Ina vaenga le the commercial kind of lenders, I o le vaenga lana e whaisina tonga tātele, but that will be our last resort. So that would be the only time there's a one-off fee, or maybe sometimes wa lua tausanga tatonga luele mo so fale, and I've spent a lot of time on working with you. I will always ask the family, are you happy for me to invoice you for my time? You've decided to go back to the bank instead of coming through me. But that's part of our contract for lay documents. So, but ole nau lava ia malama le malu le tunu. Ia masosoani fo ia wā ia me ia o mātou malama i mātou e tu whātu na ia whaawhaingo ia lea tūlanga.
Malo whaftai, o le tāua whai o nei mea. There are no hidden agendas o sesi tūlanga e tau whaafiufi. Fo ele le whato a te i ele a inga wa manu ane se mea whapea e whaate i a itu, le me itu, le te a. Ia a o lea e manino lava, ia au o whala ma le mato le vai. I le whailo le whangatia i le amatanga o au tū talanoanga ma whiutanga inga. E mele a watu le nganga whaftai, ia ma le whaamalo, o le a le tūlanga iei le tātou polo kalame, e whaawau le vai aso fau, ma le si atu o le vai aso, po o le vai aso fau, le polo kalame munimuri, o le i o le kelesi masi, ma le tausanga fau. Ia, malo whaafitai lawa sa vea mo le fasili, ia o nei lea whaapea la whaumai le tātou po kalame le nei tausanga. All right. O nao leo la walu sa moe la sto na i se i tau ka penga le kilisi masi masi o tina. Ai o lea la atu e fotua i mai tātou po the middle of January i se i malo lo fo i o lea lava ia manoa le emaili, ma le telefoni, a iai lava se fasili, whaamole aua le I will answer your calls, pe a whaapea e pawal mena i te utuai la lela waru ka whai Samoa. Ia a olo ava no lava e a iai se me fia malama la mai ma fia fasili ia e le aise a whaina ia vili mai e olo o nau lava ina ia au ona pia le mamalu le tunu sa vea. Alo, whaaftai tele lava. Ia, whai a umma sui fwoi o le pulenga ma le au whai ngāle mga nei. Moli e tuaile nganga whaaftai, nei tausanga atoa, ia, sa tātou whaafsanga iai, ia, a wale fsoswani le tunu, ia, ma o lanto mana onga fwoi le tūlanga. Wai pe o le tāwalunga lea. This is the pinnacle of any family, yeah, or any individual, a couple and some children, is to attain and achieve a lifetime dream. So mo mitinga le na so stangata. E lo ai who you are and what you do, ia malo no ta inga ina ia te nae o se tulanga le lei mo lo te mau ainga, ia malo ainga. Ma le mea nā len kako mai New Zealand a ea. Sa le iala sa wanga. Ole mautu i se mauta, ma se fale, e malu ai lo tātou ainga. E malu i fea, e malu i fale. A malu i fale, e malu fo i fafo. Ia manu ia tele lau whainga malanga, alofa atu fo i siau tina, ia mo lo tau ainga, ia mo se kilisi masi fia. Ia whapena fo se tausanga fo fia. Ma tātou wheiroa i ei fo i teita i atu i le soi fua le nama. Ia so, ia upu muli mai lau whionga le wharatua, ia ma se whaamrianga fo, ia wale whaafonga mai o le tātou atu nuu ma le whaaloalo. Ia whaapteitele lawa lau whionga sa vea, ia e le tautua fo i ma le nganga au auna le malu le atu nuu. Pa ma lo fo i radio Samoa le tautua ua i nei tausanga e tele, ia whaapteitele mo le avanoa, whaaptei fo i le mamalu le atu nuu i le tau lango mai, pei lava o le naunga lea o mātou uma lava manai tuangane, ma uso ia o mai le porkalame, ia o le fi au na lava ina ia faa tele ina le manuia o le mamalu le tunu, ai ia manuia tele malolonga la fia faa manuia le li le kirisimasi e tātou look forward le lua afe luas furma le lima. It's going to be a great year of challenges, but with challenges there comes more things e mawhaiona tātou kisosoani ei lesi ia manuia tele malolonga le fiafi soifua. Ia, soifua ia manuia. Ia le nā Samoa, wa tāwalunga atuai le talanuranga mo le whionga le wharetua mo le nei tausanga lua whenua sifu marwha. Ai tātou tālia lupe o maunu. Mo le tausanga fau lua afe, lua se fulu ma le lima tālau whai. Ia, auna inga le tō numero nā le wharetua ia e mele palamo, o lua fitu, valu tolu fitu, valu wha, valu o. O lua fitu, valu tolu fitu, valu wha, valu o. Te mili nei o le tausanga. Ia, e talai fo i moha. Ma meo superannuation, talai fo i wa matua le kiu i seiva alesi tangata, wa mawhau e te tau na whaatau se whale mo le ainga. O kae se teimi nā mātango fie. E whaatino ai le nā moe mitinga. Ole property investment. Nā tātou o, tātou telefou ia, o vai. O loo ngā io i atu e tāo fia leo o ia o penga i lima o i lātou ua whaafoina nei suria. Mai le Pasifika i tonga,
O le fia o lumana i ele kivisi masi le tausanga nei o le a fono ai whaipule o le palemene a tonga e whiriwhiria sa lātou palemia fau e pēna whaamania mai e le whonga whetalai o le mauta o Lord Whakawhanua i le Radio New Zealand. Tā ua le ripoti le whaamtalanga lea le whonga whetalai ina ua mai al whaamawaianga le palemia o iei nei o Sovaleni i le amatanga o le nei vai aso marana whaamtalanga o lo manino le whaavai o le atinu i mata upu whaapea pe ona whaatu inai se lafo mo le whai o se palota le whaatu tuina whaasanga i ate ia. O le atu ina lai le palemene tusi i ona sui e to o luas fulu ono ia awa i uma i le whiriwhiri o se taitai o le atinu i le aso o lumana i ai le kivisi masi. Whai mai sa o valeni po o ai lava le palemia o le aiai o le atu langa le leilo na tula i mai a wato e se fulu masino o tutoe o na toe whaatino leo le isi whai ngā palota tele a le atinu. Ma le tala muli mai na uru, o saini e nei se marianga le vau Australia ma le atinu o na uru, e o foi nā tuaile se lau miliona Australia i tutono le 5 tausanga, e fesoso nei i le tala o le tupe le atinu. O se whaamtalanga lea ma le parimia Australia Anthony Albanese, i le versa nei ma saini ai le marianga i la ua ma le presidente o na uru, o David Ariang i Canberra. Whai mai le malo Australia o le marianga le nei le Nauru Australian Treaty, e fausi ai se whaavailo loto i le mawhtanga atunu e lua, ma whaamautu ai le tūranga taruta mau a inga o le atunu. O le au foi nai foi ma le au unanga le whare tupe le Commonwealth of Australia i Nauru, ma le whaamoe au tu ia whaamaro sia le tamau a inga o le atunu, e mai se foi le tūranga tau le pui puinga. Ia o tala nā le Radio Samoa mai atunu e mamama le Pasifika o le nei foi aso, veiloa ia tai au i se whaapoponga, manuia ngā ruenga o whenga iai. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Fianga sui filoi o le manaba o ngā luenga malanga i fo Faiva o le atunu e le nei fo i aso lugu le o ngā tonu o le vai aso le aso spuma le tasi le masino te sema spulu wha aso tutoe i o ngā kākou sisiva lo le kirisi mas a o le o whaatasi mai i a stasi fo i o malo mai tai o ati mai le tātou whale tāpale le Henderson Cars ia wafo se li poti mo le whaafonga anga le tunu talofa ati malolo sa i fōmanuia whaatai mo le taimi whaavano mai ia wafo le whaafonga tāpua mai o lo tātou tunu. Ia talofa sa vea, malo sa i fōmalangi mawhi e so i wholo whaapiona whakoinga sa tōpor kalamere nei tūlau le aso. Malo sa i fō. Ia, malolo ngā rurue ea mai lo aso. Ea mai tangata sa auto mafuta sa isisi sa whaafika uri a ke oe. Ia le nei aso, ia manai a lava le nei aso, ia o lea e wha ngā solo lava le wha umaino
o sign up le malufu la tunu sa whapea o na anga i mele i le neita e au le auli ia na isi fo isa o mai anele fiafi ia le a wha umaina la to sign up e le tapuni le tato faltawa le ono ni la fiafi ia ko le pisima sani lava le Henderson Cars ia le malu lava la tunu o lo whapea o na fia pana o mia le fsusoani i le sailinga leo ni lato sa pon lato sava le e awa fo le tu si masi o le a whapeona tato anga ia tuai ia o le temi nei ia e whai lava si toa tele le malo la tinu o lo whapeona apalai me lunga online ia o whapeo fo inisi o lo whapeona vili mai le telefoni ia o le lawai i mawhaiuna apalai lungo telefoni ia male maso Facebook page. Malo whaptai o whawopea o no foi natu ia nai whailonga na mo nisi o aututa vale ndalo whaalawi lo le teimile dei ia Ia sa le sa vea ia e tonu matsa vale le whapeo le whaalu pile promotion i le teminei se ia uma ia Sofia Fia ia le matso piki apu leo le mahidra luafe lua wha le mau le mea lo whatupe lua e wha whetala o le matso Kiwi Edition o le Scorpio e fitunu foa le mau le mea lo whatupe lua whetala ia ma le matso SUV 700 e fitunu foa foi ia le foi mau le mea lo whatupe e lua whetala ia le ngatai lea ia o matso tawa le lava o lo whapea o na discount i le terminate se ia ia Sofia Fia ia o ai lava o lo fia apalai se tawa le ia o matso tawa le lo whapea o na discount le terminate ia whaatasi ma cashback ma referral ia o le e whaalu ia tūlanga ia se ia ia Sofia Fia le ni tausanga. Malo whaptai. Wailo ni aso e tāpuni ai o tau malo lo le kilismasi ma le tausanga vaupe. O na waka kousi wa ngāri kilismasi ma le boxing day. Ia le tūlanga le nā o Sofia Fia fo ia so malolo e tapuni le Henderson i le aso lua lima ma le aso lua ono. Sala le i le aso lua fitu. Ia whapena fo le New Year. Ia e tapuni le aso mua ma le lua. Ia na sala fo i le aso tolu. Malo. Mana ia le nai whaafongfonga wei le tunu umalapta ia fo i la tau i aso ia le a whaawawena luenga. Ia maaso fo i le e la ailo la kapungi ala la o akua o e su e oi e sa le ia e le se pole le sulanga le e loka lava pe sapuni le falsava le ia ai mafai lava na apalai mai lunga le online ia e mawhai lava na au mai lau salusanga i lunga online. Ia le a iai fo inisa le staff o le whapeo na whainga luenga me le whale. Ia whaatino ina le tūranga le i lunga o le online e apalai me i tāwale le malo le tunu. E ini fufuanga luan mamao la wafionga le tamaitai mo le kirisi masi ma le tausanga fau, pe ne malanga i Samoa, po Australia, pe o le anofo pea e whaatino ngā luenga. E le ai, e le oi e se fufuanga fo i le malanga i Samoa po se si mea e whai Christmasi e. Ia o le pisi lava i ngā ruenga, ia o le mawhai e ona i se fufuanga e malanga i Samoa, ia. Ia, malo, o le eli lava o le manero ale. Ia, le te ue sisi vanga pa uia te au. Ia, mai le tā telefoni ma le tuatusi. Wa e amata tuane i tau le astona. Io tā whafsanga i pēr ma whai le tā taluanga ia. So, lava, ia sa no ia. So e whamanata tu a whamole sa vea le tūlanga leo le apalai tato application. E o le tele lava le malo le tunu o le o malamalama le tūlanga leo le pe o le benefiti, o le pensiona, i o le part-time. Ia whaapea tato lai sene Samoa.
ia ma tatou learner license. O vaenga ia wo uta ua. Ele o malama ia ele o ile mamalo la tunu o lo whapea o na fasiling ia tūlanga nei. O na o lai o asu sa o lava la tō i la tō benefiti o lai whapea la tō e mawhai o na apalai lungo lava la tō le ai ia Tangata ia a whai te benefiti e mana o mia se tangata full time. E mana o mia se tangata full time e join le lua application pe support o tangata na support i lau application o na e se benefiti i whapena for tangata le pensiona e mana o se tangata full time ia e o whaasasi ma oi le application o le ta avale po le apalai e alu lava i lalo oi le benefiti pe pensiona a le tangata le full time le mana o mia tu so iele le support o iele na le sawe support le application o le tūlanga nei le o malama i le malo le tunu o lo whapeo na fisilingi a pia i le tūlanga lea mo le savea ia le wa lo fa tai la fa manino like titia pe o tangata le full time sawe e support malango le application o tangata le e benefiti ia pe part time foi ia ona susani la ia le fa fingo fia ia lau application pe tangata fo le lo se guarantor ia tai fo linga fa pena ia ma tato lai sene fa mo le savea o le Italia license Samoa tato Italia la tato license Samoa ia ma tato learner license ia restricted ia male full license o tato license na le fa pe ona Italia le Henderson cars ia license Samoa tato e pe to tele le malo la tunu o le apalai me lo tava le license Samoa io na isi fo io tato ingama ele o ilo e la tau a mea o le e mawhai una apalai license Samoa ia ele o iloa le whaapea la tau aina o le license New Zealand mawhai una apalai tāwale le ai o le tali le Henderson ia le license Samoa sa tau le mai le LTA Samoa ia o le tali e sa tau nei e apalai sau tāwale ia malo fa tai a mai ta telefoni ia fa pe fo ta tuatusi ia o le numero telefoni e te wala au mai ai o le o val se lau fiti tasi fesili mai mo ati ia male mato Facebook page Henderson Cast ia e send mai documents po details for e mana o mia mo sau apalai ia fata se mele mato address po le mato tuatusi le tasi whawhai i Cavendish Drive i Papa Toi ia malo whalo lava whaftai lava savea mo le avano whaftai ati manuia tele o Faiva o Toi ia ta whelo ai fo i lea soa tae au ai whaasoi fua ia mo le temnei ia whaasoi fua savea ia soi fua ia whaasoi fua lo whatu ia le nam mai tai o ati mai le tātou whaletava le Henderson Cars e te maua le lua se lau a tasi wha Cavendish Drive i Papatotoi leo le nāma lau i le lātou telefoni o le fitu tasi all one se lau fitu tasi po le Facebook page Henderson Cars ia e te maua i le whasosoani bo oi whatalofa i lunga o le tātou api o fōlinga ma le tātou YouTube channel Luaiva a forma psua. Polota i vau Ioane Tujuling, ia po Tushing, o Ula Chowdhury, tālo whalava ma lulsa i fuamaduia. Nuau Sala Ropati, watching you from Anaheim, California. A lulsa i fuamaduia. O Katie Avito, a lulta tua sevea. Matthew Jung Fook. Ko ki pala o vale sisi I le ka ungo ingo kakangi. Ia le a whainga o ko ingoa o sau nui. O Kashmiro, Chiu Chang Ma, o Pama Tō Manongi, a lole si fumuria, purea I Elizabeth Firo, ia whapena fōi I a Pati. Pa I misi Pati, o Melu Prado, ia whapena fōi
ia lena o meluma malelia muripola ioane talofa malo amelia fa moana talofa lava I lau fionga le fai lau tusi amelia mai nai Wellington ke ofo de kale fi kawi la lo Wellington ali amelia Nelu Predo ia va pe fo is naura talofa se naura tu ia tua ia mautu umalama ia pan biole anga ia tu monta malawa ina ua manama ngā luenga fo i ole nei aso au whalongolongo mai lunga ole awala whatalofa whapitoa lava ilo uso American Day vele sunga ia Yuli ia whaftai ali I le anga le leima le alofa fo ina ua tawhi loa I le aso ananafi tama whale wha tama ole ai o tupu ia fonti ia amese fo I le ainga I salanoa ia matama o le lau maliti lofa atu I la tō le au ave loli le au ave pasi ia ava pia fo I le au ave taxi le au ave Uber ia mai ua maranapa ngā ruenga I le so ia marunga o lau lava ta vale fo your private vehicle and your private car heading home please be safe drive to the conditions of the road and also make sure you have a safe traveling distance between you and the bumper or the back bumper of the other car in front of you. Ia nga ukiri ase me la ku fie susu ku ole me mare kele ole pisa mare a ku fa fo se email lu mo fa fela ele ia ole o nga a koa manumi a to maluma o le moangu ko le ka vale oilea o whawhetai a mosa talo whawhetai a lole soi fuamanuia o whamalanga I tunu a lo whawhetai le mafuta mai from Massey ia o Sarona Muna ia mauto umalabalo mafuta mai lunga please all I need of you to do is share our program ia lena whaiungo lena mai asto titio o le se lau wafe tangata mai moa That's what Nuffy fast food on Waffy. 46,000 people watching and viewing yesterday. Ya lena to tu peko alole so from Ria ya fa pe foi fortino Josefo au ti nifo ya malio siosi Agnes Joseph Ramat Nidayat hello from Indonesia. Ia lena alosina anti talo falava tufo tato por kalami to tele tangata fie talie mo fie ka fa mo fie va mai ya tato ia ai tufa tu lol por kalame ia nga saulo la ia le ka sa anga tato wo na ia tato fasil silanga manisio tato pese fa no fo fi mali ai le fa fota pua I ale tunu Loso Yapuni, the way you make me feel. Couldn't feel much better than the way I feel tonight. Feel like I could live forever. I could fly, 'cause when I thought I got it wrong, yeah, you somehow make things right. Oh, that's the way you make me feel. It's better than I ever known it, better than it's ever been. I can't seem to control it, no, the way you make me feel, like the sun coming up in the morning, like holding the world in your hands, in a way I could never imagine, yeah, the way you make me feel, the way you make me feel. I couldn't feel that much better than when I am here with you. You make everything so easy. I'm telling you the truth.
me feel. Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia i ai. O solela, susulu mai, ma o mana tua ai. La u Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia i ai. Hangi mai se matani, e momoli atu ai. Samoa, Matalasi. Hangi mai se matani, e momoli atu ai. Alofa ila Samoa, Matalasi. O aolelea, fa solo solo. La poia o na paolo Lona sami i la pe asurungia e le masina Pe wha a pe whea na ngalo atu o e a ita Samoa o le penina o le vasa Pasifika Tangi mai se matangi Se momoli atu ai alofa ila Samoa Matalasi Tangi mai se matani E momoli atu ai alofa ila Samoa Matalasi Fie, le afi afi, pe asa vali vali Lona la lelei, ma fōlinga e whelanu ai Pe wha pe whea, na ngalo atu olo wingoa Samoa, o le penina oe o le vasa loloa Se matani e momoli atu ai alofa ila Samoa Matalasi Angi mai se matani e momoli atu ai alofa ila Samoa Matalasi Angi mai se matani e momoli atu ai alofa ila Samoa Matalasi Angi mai se matani
ale tautua le Pacific East le masina to te sema ma wai loa manoa te ono mana malo ai whailonga tupe fase fulu o saunia mo ana paanga e lua se fulu whailonga mo Samoa e lua se fulu whailonga mo tātou i New Zealand nei se ina whailonga se fulu i aso tona i o vai aso te tasi manatua o loa whawau pia le tātou whabitoa e nao le lima tāna pia e whaonga ina le Pacific East mobile app e whaatino ai au tupe whamoboni mai lau telefoni whawe ai loa manoa fo le tātou direct transfer e te posi mai e lau tupe le tātou account ma whamoni ina fasili lunga le telefoni ma whaatino la foina o lau tupe ai ngā whapitoa. Mo le tongi no pilio le mai, mo li pe teu tupe tu stupe i so se whare tupe mai si au nanga i Samoa. O lo ma whaina whaatino ina i le au nanga ale easy pay. Asi mai roa i o tātu ofisa i o Tara o Tāhuhu ma le taulau whaatau i mangele. Pe wala au mai le o Barsalau o tasi o nono. Mo se la lata hatu i ante oen. Pe wala le tātu Pacific Easy mobile app mo le direct transfer. E whasa o ailo teimi ai mai se o tangata fo i le pensini. Ia manuia tele kresi masi ma le tausanga fo i ainga umo Samoa. Mai le pulenga ma la whainga renga le Pacific Easy o lau paanga mo tupe whamomoli i Samoa. Masala ua e vaai i whale fō mai, po o taa vale ale fono ma e whape ane ua nao au nanga tau soifua malolo ina ma nifo mātau te whaia. E tele le whasosoani e maua ia mātau. Whasosoani mo le ola manuia o le mawhauwhau. Polo kalame e tau fia ai le tau mawhatapaa. Whasosoani mo tina ma pepe. Whasosoani mo whaia o siaki i le whale mai. Whasosoani mo sauwanga i a inga. Whasosoani mo whanau ua hiu ma le aonga. Mo nisi whamatalanga, tanga i ane i lupenga ta whailangi www.thefono.org. Pe vala au, le o valu selau, fono for you. O valu selau, tolu ono whaavalu. Talofa Samoa, wala tamaile Christmasi. Tele whaapitoa a le Papatoetoe Trading Center. La tau te whaatawina mai ma whaatawina atu mea whale fau ma second hand. Maua pusa tu, moenga se tino foa. Ma le telo isi mea whale. Susu mai i le Papatoetoe Trading Center. I le iwa Rangitoto Road, Papatoetoe. Pe vala au le lua fitu valu tasi o valu lima. Lua fitu valu tasi o valu lima. O mana umie oe po se isi alo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au po pe o le vaita mai no whanau po nga luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services. E iaila na laisene, ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, i mata au pu tau fe malanga inga. E au fia ai mata au puna o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane i le matou Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa yalu isa, i le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu, lua ono lua, tolu lua lima tolu, po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Olo e whafonga le tautua mo oe, le se whafonga o Samoa, le Radio Samoa, sulu lima i vatolu a mo i au kilani whatalo whapitoa lava. E le tamaita i atu malu lilo mai ava. Reese, Francis Reese, o mai moa, ia matapua i mai fo ina Sydney, Australia, tupai silini tia. Ia whape fo ia sala pula leota, o Philip Villi, o Sina Leo, ia mautu umalava lo whafonga mai. O Aina, le mea toto fatalo fatu ya toto umalava le ngata lungo le tato apia fallinga I fapena fo le tato Facebook page. So all I ask of you is a very simple, respectful request. Share our program, press the like button, and even subscribe to Gagaifo Faiva, so that you will never miss an episode of our program. Anytime, you can always go back and have a look, and sharing that program, or even leaving me a comment. Tu ane ia sau fasi ngaio fasi mafau fau lele lunga e feu ki a isi ilau mafau faunga. O se paako le tātou porkala mele so, o le a tātou se e atua i toi wha mamlama nisi o vaenga. O le tātou sitseni lea o lo iai nei, langa e fōringa mai. O lo o pongi sā lava le tōtele, ma whaawinga se fō ia le tōtele. Ia whai unga na au maia, ina ua pāsia lea. O le aso ananafi, sa mātou whilo e fōi ma le komiti. Ia ma le vaenga fōi o le tāwhatolu o le sailinga māloa sa boe pēne, ia i e sunga i whawhengainga. O le tātou
mafutanga whaiwhi au so whaatasi. Ma Samoa i au Kwilani Day. O le tai au Faiva. Po le Pacific Leaders Forum. Ia whaatasi ei ma le whono whauwhautu a Samoa. Ia ai na vidi bale se tasi o tamaitai. E winga mafisiringia le mata upu wha mole mole. O lea ua manuia ia le talo sanga o le sitseni a latu tina. I le vave, vai o le vai aso i ona tu atu na te tala ai ma whaonga ina le tūla whono. A o lea la, ua vili mai, ua manuia ia le application na le tina. A o lo mana o mai ia le Department of Internal Affairs. Whamol mole pe mawhai o na avatu le account. Na sila i po le account. Ai na whai atu ei. O le account e mawhai o na toi refund mai ai. Le lua se lauma le whata la. O le tupe lea na tutongi ai ia le talo sanga. The fee that was to lodge the application. So the application obviously has been successful, and now the lodging fee is being refunded. Alono winga o tangata mua nei o leo o manuia. Alono winga ele tuai. Ili tuai i le whaatinoina o le tūla whono lea. Le sitsani leo lua whelus funmalwha. Lea wa umona pāsia. Mai ele mawhaiuna whaititia ma whauwhaunga e winga lea fo i tūla whono. Ona o se teimi mua le nei. Ua pāsia ai ia le tūla whono tau whaofi i tu tonu o le Parliament New Zealand. Ai le ai masesi na whaalave lave i ai. Do you hear me that? Do you hear me out? Le ai masesi. It was passed unopposed. Yeah, le na. Nisi o nai tala e mwhai o nā tatai ia ia mawhauwhaunga le tunu ui na ua toi luas fulu, as fulu walu minute o na tale o le tū lai ono. O le wali potia le ofisa ia o le whono ia matatu telefou mai Samoa. Ua le aise tala whaau popo o le tupe o le tausanga le nei lua afe luas fulu mali wha masalo a ifa atua e mai ngā luenga o le tausanga fou lua afe luas fulu mali lima wha atua mawhai o na toi wha mau popo ia le tātou tala wha tau po le tala fuafua po o le tala whaau popo le tupe. There will be no supplementary budget for the year 2024. Perhaps in 2025 o le whafonga i le tunu. I tupe maua le tunu. Ma tupe o le tala whaau popo. Ia ono sai. Tau fiofi mai lau solo whanua. Ma ono sai mai. Langa leo sa tede tātou mea sa whai i le neitau sanga. Alfi ai mo le tātou talinga malo. I malo e limas fun ma leono o le tau pulenga Peletania. Parliament to convene and proceed on Tuesday the 17th of December 2024 to pass legislation on the Electoral Commission. O le nā o whafonga mai. O le a toe amatalia tau manga le whono au whaitu la whono Samoa. Ile vai aso fau, aso sfulma le fitu, le aso lua le na, a le na wha moe moe. O le aso lua sfulma le wha, o le whono muli muli le na, o le tausanga le nei. Ia o na wha ta ape ai leo le whono ma le Parliament a Samoa. Ia le la, o tu wha whonga mai ai. O le a toi talanoi nai ia mata upu o whainga panota. Ia tonu fo i au fiai ma whainga panota o tūla whono. Whainga panota mo i la tau o lo alala mapapa au ia tunu ui whafo. Tasi le nei mata upu. Ia vesi e ia. Ia vesi le lua vai tolu. O le ale tau fe au e fesiringi e fua po lua vai tolu e pasi e tula whana. O le whati ngata li inga ia. Peise mea tau wha fefe tangata. Why? Lare me tau te vives mai ana atoa. Ne lua vai tolu. Wa leva da. Wa leva na sui. Iwa e matati ia i whafo le tele o isi.
mea whaavale valea ia na whai nei tu la fono ta sui ai whaavai o lea tunu ufa pena foi ia tu la fono o whainga o whaamsinonga o whanua maswafa. Lea la le mea tau te vevesi e fua le nā mea pe maua pe le maua le lua vai tolu. Ai fia whaipule o le maunta o lo i ai. Pe lima sifun ma le tasi i tu malo, pe lima sifun ma le tolu sui whaipule. Lea le mea tau te vevesi e fua le nā mea. E pule a le malo. Io e, ao oa na launga le malo. Ia mamatua seu mai a nganga o tangata lao o leisi tu o le mauta. Le langolango ina se pili e tusa malona mafau poto. Malana whao tautanga le lei. Male ata mai e manuia ai le tunu atua. E le mawhai o na tauwhia. E o apalota na nā ia sui whaipura le HRPP. E le tau e atu le pa o paro ka ima. E ngā whakoa ke ia o siko inga. I le sau o le palota ua pāsia. Ma ua ato i whawholea mea. Ma ato i whawholea mea. E kei, i kule whapea mui. Oi o kou ia. Ia se mai leo so e fiu so e po ai. Ne sui whaipura le HRPP. Because they know they have put themselves and the people of their constituencies before the political party. O maua mai. Nena. They have used their common sense. Ne lātou whautou tanga le lei. E aua i oi le tū o le malo. O le o lātou i loa. O lewa. O na matua i longa. O na mala malama le tunu. I mea sa so ona whai. Wha tope lau. Le aise ma fau ora le leisa i ai na pawale mea. O le lātou tali tununga e mawhai o na toe ma lo masuipi le whai ngā palonto le lua whelua sifurma le tas. Ao mai tutonu pule sa wā, pule i lātou, po le ale to ai ngā whai ngā tiu o tuai. And they will just fix it as they go along the road. Tō mō mea lena. E fiu la wali ia la ufasele la umale media lele will turn. Some of these people have turned and flipped over. E umo papa ia tu ia. A toi tali me foi, au te toi tali e tu foi. I le te uma, de mea lea. Waro whalango tu foi, o toi tali mai lesi monkey fuia na, lesi vale le na ia te au. Le la o toi tali le leia tu ia. I le mea se senga le mele. O le poto ma le ata mai. O le tō whā ma le whau tūtanga. The difference between knowledge and wisdom. E lo ai fua le mea lea ma whai mai. O la tau, wali ua. Ma ua toe whanau fōwina. Ma o ai loa. Whai mai fo e tutu leo ngā tutonu. Ngā le mua se mata upu whaapolo kiki po lea. Tā lo whai. I le vai tele o mawhauwhaunga. O nei tangata po o le tangata lea o te whia tali atu e sa taimi. Mai o te tali atu lama. I le mata upu ina ia haoa o ina. Ma wha mala malama i la wali ia. E iai ma leo ngā li i wālea ngā le ai sososo na mai Sydney Australia tu lau whafunga mai a lea tunu. Lea wa whai ala la funga. E a whio me le whainga malo, sunga lauli o le whongwhitalai o le malo lo tū mai. Whai, land loa ma le su. Land atu loa ma le su, file ma le su, o le defamation. Mo moli tu loa aewa aila i le afu. Whamai a tāpena lea. Whita ngisi, ma aisi. I nai ta mam tinama ta mama tutua o le au whaalonga le polokalame le nā. Le polokalame le nā o le whale o pi inga masatani. Ne whai mai Sydney el tamal nao, sai. Ia ma le lomatua na oi fo yo. Shower Fire Station na whatu. Te kako kari e fo i lava le nei e fiafi. Ia ma se i tafue atu tangata nei. A ole whai mai. Ioi. Wa whata ngisi i tangata whaalongolongo.
ia lolofa mai, mo le se tupe. E te tongi ei ni lo ia tutu mo ina ua. Ma le nātou pola kalame. E ala ua la lafo upu mātanga, ma faa mātanga, ma tauleanga, ma faa leanga le malo. Le ala ua landa tulua ma le lawsuit of defamation. E vai le whetangisi pei na ta maiti fo lele. Ma tangi ma aisi ta mam tina mātutua, wa malo lo manu malo i le pensione. Wa le ai ni lato ngā luenga. Na paule o nai tupe, o lo o tua i ai nai nei ta mama nei tina. Le me ta ule tau whaavalea. Wa tau whaleanga nei la, lea la ua ta ina se ai ma whaavalea ma fau nai ta mama tina mātua. Mo le fina unga lea lea tua. O le fina unga lea mio tonu. Wa o tau sile meo le fifi. Ma lea i tui. I le fionga pa ia le tua, ma le whao ngā se, o le suafa o le tua, e su e mea. Ina, o tango tu e fumfa pa ua, i le se tupe, Io, ai e whamai nei, e whai fale, fe i lafi fale, e whai o lua, ma la lafo o lua, tala mata ngā i le atanu, ma le tau whaleanga, ma le tau whase. O leo wa ti ngā ina ai. Leo wa ti ngā ina ai. Ia nai ta mam matutua. E iai le tai au, ta mam tina matutua. O lo o tau muli le porokalame lea. O le au tau matua i malama le le iai i winga o tangata nei. I le whao ngā ina o tau, talo whai i lo tau pa ia mawalunga. Mo tau soifua ua pula la ngoto. E tā pulaa, ia le tamao a inga o lo o tau apa iai. Ala whaafela na whai, ave tongi lo ia ale. Ale ri whai mawhauwhaunga rea. Ma le ri whai mawhauwhaunga whaalea nganga le tai au mal maluo. Whaalea nganga le tai au. Whai tautus pa i o te ofo. La e tusi ane fo ele le si fai fe au ia mafau ngo mea ia. O lea tau te tinga ina i nei. Tau na fai turi fo le na pua ia vatul fa fonga le tunu. Alu e su ese me tutongi i lau lo ia. Wa fai au tala i o. A lewa e a apa mai mai tangi mai. Ina i te mam tina matutua. E tutongi ia lau lo ia. Ele aia oe ia le vi. Po le vi neta. Ai mangi ngi ai o loa tinam ta mamatua. O le porokalame. Wangila ia. Mil fea tua ai mil whawhia poto le mil te maititi ele malmalama se mea le atunu. Ma le malmalama ele whaatulanga ina. O le atunu nei malo na whawai, mo na upu whai. Ia ma le whaatulangana. O le mamalu o le malo, ma le malo e tū mai le taimi, ma le taimi. Sisi la foi, i le mea le tau whaavalea. Lene, angina i kilipi. Na nofo nei matua i soli pala tu le epa. Malana whanau. Ina ua ia whaatala no ina, e le li leo sa ia le to ina o le ota sua tele. Ma whai ai. E leo se mea whetau i le mea le tu le epa u whai. O ia le pare mia, te tai o le atunu, ai nofo mato e tofi lo na tali i, o le asio Oscar Meredith, opo Oscar Maria Lengoi, e a vea ma whailau tusi le tupe, ma le pulasili o tupe, ai tofi le si o na tali, e a vea ma, su e tusi sili ale malo, nala, le la ua vevesi mai nei le mea. Ai sola loa afi, lafi lilo la. Wafa upala ai, mtua pala ai kwa pe ale pesa iei. Ia tu le epa, malman tu, e toi tu la i mai tu le epa. I le whainga palo to lua afe, lua sifur maritasi. Ai sa ungo. Mea la le na o le meleta o le pala ai le a vatul whaafonga le atinu.
o tai pe o le mai le fo le po le tai fau na ona pe o le pe sai pe lo ma si mi lo mai al si sa wa le va sa wa tau le me le ftau wala se so le mtua mata ngati le na me o lo to e aisi ina ta mama tina matutua o le porkalame me na e fai le ai se fai ai ora le ai se mafau tau na alwa oi tu ele mete alwe le se me la fa la wi loi fu le tunu matangata la ulua si panga ya unu sa walu le fio tau sanga o ino ma fai tala ya la uli mana fana ala na le tali mai ia se tasi o le malo o mea na wa umana sort out de foi na mai la bela uli le mafatala noanga wa ona iai le sene alona a inga la sisi me te mana oi o le mata upu i oi Hong Kong le na tua iai le te mai tai uma foi no fasili na me ele ya ma se me na saini na me ma le foi se fe au auto to te su ai le malo po a me ale malo i fai po ni deals ma di tau mawhainga ina iai ni atina e le mo le malo matangata lau tele io o le mea nana le ina au fai atu se wa ia ni mea fau whaalongo i tangata fau io le o umana so tupe tinga ina nai ta mam tina matua so ngā tupe fo ia tu le epa ia ma le chapipi la wo fo atu ai ala le tinga ina le o to tinga ina mamo e nai ta mam tina matua e au lua tafa sel futi ai vai singano o foanga lele ele fai misa au motua fo foanga tua fo nai ta mam tina matua ile tā leo o si male aisi te le ua fai inai ta mam tina matutua. La vatu lai e tutongi e lua loia, a le ale mea la ola inai ta mam tina matutua. Yo isi fai fe au ngale wa ave fo ia la ko seling. A le ale mea la fai i le alofa male peleti, a tina mata mamatua, i le asusa i le fai fe au. Se tasi o vaenga ta ua tele na launch i le nei vai aso ia matala noa fo i le fionga le tumaita i pare bia le vaso na se i mawai atu nei. O le whatuina lea o se unite ua whai ngoina o le Anti-Corruption Agency o Anti-Corruption Unit. Mai pua e maua le mai. I le taimi a o le i whaia ia le whainga pāno ta tele o le luafe luasful maritas. Ni mea omana tu wa i ai e le malo tu le epa e le sunga e lauri. Nga oi, tau tō pepelo, wa uma mea na whai. Na matua i oti uma i le porkiki a lauri. O le esa au niuni atu e whaasala lauri, matua ai whai se whaasalanga ma mawha i a lauri. Aia, me milo mai la auli soa, me milo lesi tu apakaki, ai kolosi le tau matau. Wha ma vai le pale mene. Mena ta o le 1, 2, 3. A short jab, a turn and a left uppercut, and a white cross. Kolosi ar kau makau. Pāti ke ou e alu la auli whai mai langa pāloka. Langa pā. Whai mai langa whai ngā pāloka le giki. Le saunga le nāre te malo. Wa avea ai, ma ti la moli ma ai, i noo ma pāpātua o tangata nei. They'll never be able to beat Lauli's politics because they are fresh, they are brand new, and now it's been used as a scapegoat. Wafatita I umalaba iai. Wa me Lauli fight, wa fight. Sabani Lauli leala, sava vali umafoi.
E le masani ai o tangata nei, e masani le lato upu fo le masani na fai mai. O, nei se mea mātou te wheo ai e fua ma tō tele ai le mea alu ma le savili. O le nonofo lava i o latou ofisa, i le teimi o tū malo, tū le pama le HRPP, nā le whaalua e a whape, o ko vai mera o ngofo whaalua le iai. Whaalu rum whape, ma whaasau kua whape, ma wha mawhana whana, wha mai ua lava ngā ruenga i e tautala. Is it really? Elele leo no what. A wafoi. O i e whaali ai. Le mana o ngā ruenga le tua ma le sao. O le tofinga o i lato o lau tustala ma lau whasa. Lau whafonga lei mai a lau tustala ma lau whasa lau. Ai me se oi, can the man. O e sa ia ma si o tō lua lo matua le nā. O tō uma iolo whao ngā nei e tulepa. Ma le HRPP e whai ia. O te whalolo atu. Ai o tō manino ma mana ma lama le lei tu la fono. E se pou e tonu o le whaatemo kalasi. Le pāle mene. Le kāpeneta ma le pule whaatonu. Ma le officer of Amsinonga. Parliamentary supremacy, the cabinet as the executive and also the branch of judiciary. O na whālo lea o pou o le maota o le temo kalasi. Ia te oe ma, pēr whai. Se mea mo ile nae. Te anga waa iai. Tātou nei. Ona le tā whatolu lea. O le whainga malo whaatemo kalasi. Ai whai ai tātou. Ia pou malo losi. Whafonga foila. A o ina le iai se tue a ngai a se malo. Ma tu oi pēr se whainga malo. Mo le umi i pou e tolu lātou te le. Awa e iei whainga malo e umi na tutu. Awa foi lātou te controlina foi. Ma lātou pūlea. Ma titina li malua. Ia le ua o le paulo na whāle nao lau tu stala ma lau whasala lau. Pe a whai e le tūtotas. A le mele na tūlai mai nei. Nā le mele na whai. Ne malo losi o tangata na whaua le paule na. Sa fisoso ni atuai. I le malo. Awa, a whai e le eise i tuanga i le malo. Pauleo le tu e mwhauna ngai le malo. Se malo. Ta malo na o lau tu stala ma lau whasala lau. E mwhai o na lātou whaalongo i mea ia. Le anga e whai mai e lau li ia. O lo tu malo. Ma whape nao na lātou tau atu i tangata. Wha matala atu i tangata. Wha manino atu ma wha pupula i tangata. O i nāe sui ai langona ma mafo whaunga tangata. Ina ua ma lama lama. Yeah. O ina o whai atu ai fo i ala uli. Ale mali e toa lau whionga. A ole i whai ale whai ngā pālota. I le tele o li poti o le anti-corruption. Whainga pio pio, whainga wha ala tua. Kon kalate to e wha fo i lava le malo le vai tau o tu lepa. Ia i la tou o min star o le malo. A o lo whai a la tou pisinisi, ma la tou kon kalate. Ia nana. Ia le se mea. So au tou sila ia. O le ale ungo le mea na. Oti le tangata ma saa le toto ma liu luanga lau. Le min stasi nia o ngā luenga. Never na on corruption lea. Mai to tonu. O le whaalapot po tonga. O tau o whonga. Never telling a fight. Fast food tausanga. 40 years in the making, ladies and gentlemen. Ala le nā, le o toi tau mawhai nei, e toi tau o mai,
and they're trying to fix their way back and crawl their way back into power. But wanofo ilo vea, wanofo ilo ainga, wanofo ilo tangata, wata mamaifo i tangata, wa malama tangata. You were there 40 years ago, 42 years. O le matua fo le nā talu no tau le ano mai le sitisenia Samoa. Lena bevesia nei 42 years. In abandonship. Natia i ua pei o le waa fo le ua mangoto pe o le mana wanui la le mangoto nei o. Yo. O te avatu pea sa vali nei na ia wha manino ma wha amana ma lama tangata. O te ofo i lo tau le ino i a mionga tangata na o whai e il sunga lauli an mali atoa. Wha mata atu la i mai le whai ngā malo. E ma whai o no tau sila i le wha atu wina o se wha lapu potonga. E tau o le Anti-Corruption Unit. Po le SFO in a Serious Fraud Office in New Zealand. Tell them about fraud and fight. Ale about fraud and fight. Dale mori mau mai ia panoa. Le lupi fale nale. Na le telefonia tu alto ina. Fatanga le lona le. Fatanga I fole lona le. Fatanga le lona le. Ale na u umona sau no e pali panoa. E na o toi au mai lunga. Leana whai ia tala tangata ia o le tau ina e powerful tele. O lona alofa ia tina e tangata nana whaatangai. Yo. Tua pe ua pule tō tasi tupele tunu. O te matua ia ufu. A lea. Na aloa ia lona whaatu wina i le nei vai aso. Pe tuai a o lea ua whaatino. The Anti-Corruption Agency, the Anti-Corruption Unit, e tau fio fia ai, whainga pio pio, whainga whaasori tu la fono. Ia. Mea sa whai nei. I le board o tau o whonga. O ngā luenga te tele ala malo. Misa minsta o lo fau. E fasioti leisi minsta. Ta lo fai. Mai atu le pa ie a inga ma. Te pa au. Sa mo le oi mo le ala taua. I le tangata le sala. Ma le toto ua masa. E alu le tae au, ma le aso, ma le tausanga e toi fo i mai. E ngali le upure fe mai. Al palang. It will come back to haunt you. And it will come back to bite you in the what? Yeah. Talo fai. Ta fifi. Koutou wa ai le lewe ua na malo le mele na fai le pale miotonga. Le lafo na fatu. There is no confidence in him. Now, wato fo ifafo iale. Le pale miokonga le ukoe falisa ilinga. O le pale nota su si pale miotonga. Ele mo fai la wadi ia tinganti nga o la toloto ya fia me. Fa pe fo ituala mo le sunga la uli. Male fatu tua ile tua Samoa watas. Le mo fai na la tu fatu ina se la fo. Fa pe o le se fatu tuanga le malo. Awa na o meu peanuts. Lai tu toi o ile fai numera. Ele tai lava se fai numera. E fai se me fa pena. O mai lau tala noa. Ile fionga. Ile fong of the light. E fa tau mane no mata ele. Tu fatasi fa penei. Tu le epa ma le fong of the light. Sau no mai tu le epa ua matanga Samoa. O masiasi ma tau valea Samoa.
O tatau o na whaamawai e le whongwhtalai, a le anu no whawhungkalai maka aka ngei, i la matanga i le whetau winga. Tu whaatasi videos a te metas. Ioi, o le whongwhtalai i Samoa. Ia o tu loa ma le whaatala noanga le whionga le whongwhtalai. O wha mai tu lepa, tau na whaamawai, tau wa lea le palemene, tau na whai se whai unga whia me. Wha mai le talia, a le whongwhtalai le sunga le pali tele, nei sau whi au le milna. Mau kere wha mawai foi. E reo se me unga wha mawai sis, kere isoria se kula fongo. Io. O to se sila e. Io. La sana whai atuara nei valea. E le tau wha leanga, a e tali amba atau le pali. Ia foi le whionga ia pali tele. Te eu ma se pau lio. Mai yeah, very come again, my. Oh yeah, of course you can try. You want me to resign? It's none of your business. Upo sa sawa na pe fata le ata de o sunga le pali tele. Ka fe fe u makwa I fe ika au te lo matua I tal to ina. Fiu tau ma fai atu le vaenga. Tau ma fai atu le vaenga. Ai le ma fai lau. Au le mea o te whai atu ai, o le mawhai. Le mawhai e tu le epa, ona ta tali le ti ngā o le mea o la ua o iai. Ona e avatu I le tua le pālemia, ma la auli me. E le tali e ni vai, ai le awa vau mai. E le tali, le tali, fo le ai tali malu. E tali mai I le ata ma le mea malie. E ti ngā hai loto tangata ia. E rā a whapupu e whape mele tūlea. Ale malo mai a inko vare. E whi ei pia whape ngā. O fui le kala masangi. O fui le fui le kaiwa. Whi ei a vai fui ama pe. E a whamele sino makua sa whaka mai. E whi maloa vai. Alo fai a mas, kalo fai, ko yo ingoi. Ala na le ato ni tau miliona fa pena, me le fai atu ai nei. O leu si stai o tau fai pule. Leu si stai o ko fai pule. Ia na laila ia le, ma soli tu la fono. O le ma fai ai. Ona o tau moa le miliona atoa. La fa fela na fai. Ano le vai teimi foi o tu le epala tau mulana fai ngā malo. E tasi ale upu ma le tala. Alu la tau ma le tuli. E o e fai le mela e fai maile ta malo. La le mea o le mawhai ono tau wha longo for once. E leo si tu la fone manuia o tau e tu la fone manuia I tangata lo tau I tu malo. Ta lofa so alo a wha leo tele. Ia, sangele kalepo. Alole se fomria, io. De mai ia ta vita nga le ngut. Sa ole se ver. O tu anga tangata na. Ele mai mawa ia I se up. Ale la matu la tala le ile tato. O te whaftai le sunga lauli, mau te whaftai fo le kapeneta, mla wa fionga le te mai tai panemia. Wa whatuina le vai teimi le nei, le Anti-Corruption Unit. Wa whatuina le Anti-Corruption Agency. Ina ia pu e mauai a mata atu lo tō vai teimi. Ia tangata ia lo whaia le me se lea. Mai tasi fo le nā mea lai ona. Tele mea fufulu. I to tonu o matanga luenga uma le malo. Leanga o lai ia tangata na ngā lulue mai o tala vau le tisi malo i ona tu atu po luma mai po lea. Nau le malo lava o tu lepa ma le chapipi. Ua matua I mausali lo la tu talitonga. I le tau ina malana te inga le nā maita. Ma le ala fwoi la le nā.
e tele ai lava na ufi tai. Ma ufi wha manungase le tele o mea leanga sa iai. Yo. Mea la wo o mai le vai teimi wasui le whainga malo. Ala ia. Mai ua pēr na isi tātou tu la fono ma se tātou whainga whawai. Nāno tātou nu mai a ki lingi uma matangata iai. Each and every one of them fili tānganga. Walanga o la ia. Nai tangata le lei nai usu ma nai tua whawhine o lo whaia la tō ngā luenga. Ka whaia la tō ngā luenga. A o le isi tō a tele, o le au tau whai susu uma. Nea ngana so se mea la vai tupu, tā momo e o le tōina. Wai loa le tōina wa umona na ia uma ua o tangata nei. Ea me mga oi. Ea, rea o vili aku. Alo Alex Lafaele, se kona fido. Alo sui fumun via. Wanga Paulo, lesi usolea le sunga e pista dama lagi Alex Fido. O le siufonga le na o Samoa fiso tai le loa ka le stete o lo whafonga ma whalangolongo mai. Anyway. And I want you people to have a listen to this because it's very important. Tātou nei o lo o tātou whia le ngā ruenga le nei. O le tāu o le ngā ruenga le nei. O le tātou o le au whasale lau. Ma i tātou o lo au maia i ai le whātua tuanga o le tātou watanu. A motu ngā awhanei e te tau o na tilo i ai i le senga o mea. Ai whaafonga lei mai ala o e Canada i me leo tala no atu ai. Tala no atu leo so matua e te whaafonga i ai. O mene i lua o lima te inai i le tātou ngā luenga. Knowledge o le poto. O le poto masan. O le poto a o awina. And wisdom o le ata mai. E se sengo mena e lua. Knowledge, poto a o awina. Ma mala malama i mea sa sao. Ma le ese senga o le sao ma le se. Wisdom, e whātu langa ai. Lo ata mai. Yeah. Upu nai lua leo te pai atu nei. I le toa tele ina ia malama mai la i le tātou ngā luenga. O ai la le whai mea pi o i. Ma whai mai ele o tū le o ngā tutonu. That knowledge o le potoa o wina le nā. For you to find the facts and proving the facts. A o lo wata mai. O ina e te nofo ai. To navigate and applying the facts to the wisdom and to whatever issue is discussed, that is discussed. There is a freedom of choice there. A foi o le sao tonga le nā o le tātou filifilinga sao loto. Ina ua e malama lama, ua e poto e te loa ai. Le poto ma le se ono ua e maua whaamtalanga e ta wala atu i lau suenga ma le fesili, ma le ngā lulu e whatasi, bringing the evidence of the facts there. E nau tau whai maila i e tau teo mai tau te tūle o ngā tonu ea. Tō te lore me maua e tupu le tangata tū whape nā whaavalvalea tū whaapona i lai le iluma i.
Ale so ai se povi e so ale pasi. Ioe. Lea o tātou whaia ne whilwhilinga sa loto ina o uina I tātou I mea moni. Nā la le si mea le tau te o nei e sa ili no tō whai maila ia tau te tūlo ngā tono. Nā le fōa lava ne mea maua ina. Lea la ua whai le whilwhilinga sa loto ina ua matari tonu I mea moni I. E te alu e te tū e lango le mea moni. E mawhai fōi low flexibility na te sawa I te awa uina I mea se se o lo whaia istangata o te le fia promote ina mea se se, ma mea leanga, ma mea tau wha leanga. Promote, ma wha ilo le whangatia, mea te tau e manui hai Samoa. Aile o mea o lo whawhanga mai e tai o le lai tu. E le se o fia, o so whaia nā mea, ia oe o te o so whaia leo o sila fia e lea tunu. E le o so whaia e seisi le lai tu. Na o so whai e lea tua. E tau wala mai le wha ngā ina e lea tua. O mea ese. Ina ia tau nuu. Nea ngāngo lea tua. To a positive outcome. Mole manuia o tangata lautele. And you should be glad you were a part of that change. And everybody knew that change was coming. Ole ahi ai le swinga. Ili mwhaina suia. Ai o la utu maleanga, ma la ufo I maa sa tongi. Ina ia wha amal malama tangata. I mea sa whai e la tangata. Ole mea le nā le tangata e whai. Ina ua oma. Ono utu ina atu. E tawala atu le poto. The knowledge of the truth, of the facts. Ona whai dea o le whiriwhilinga le tangata. Ai a whai e te mei lesi tua e le tūlo ngā tonu. Ona e aru la I lea promote mai mea mātanga, o mea pepelo, o mea tau whaaleanga, ma mea tau whaavalea. People will notice that. E lofo I tangata. Wingo tangata e ave savali, ma tangata e momolia savali. E fe moumo wai. E fe lanu wai e pei o le fee lona tino. E fai mea leanga I tangata. E fia, e susu I tangata, e maua ia na mea. Na ona sa vali mai a, tau tala mai, o leo te tū leo ngā te tonu. Ai sai step me I lesi pitu. Sai step me I lesi. E me I lava I teimi uma. O lesi la me I e me I ailoa. Ai pāi luman mo le ala. A tala suanga wa tele wa tātou te tilo tātou te ilo le lei facts. Ale mele le mai tātou te tutu ai te tonu. People are recognizing and realizing that. And that reputation, through the things that you've said and through your actions, I'm not talking particularly to you, Canada. I'm talking to each and everyone, including myself. Our actions speak louder than words. When you're in the service of your fellow man, you are also in the service of God. Alalalena. Tātou te talanoa fōi mawhai le tātou ngā ruenga ma tātou sue. Ma whaalongo le musumusunga le ngangpa ia, le nganga le nao le tua. Whawhela na whai mai, ia nā tangata o ia sai, ia malātou umamai. Nā o lātou o lo musuia le ngango le tua. Ai a tātou. E whaalongo le ngango le pusi. E whalongorongo le ngango le pusi fo le iwa ora.
You see what I mean? Through knowledge, and that information brings out the facts. You will gain facts. The facts speaks for itself. It does not need to be navigated again and again and again. E ri tu tau aloida se pau e lungo le nganga le upumonu I ma le whaamaoni e te vaai ai e vevesi tangata e tā momoe e o su e maini mea e la lafi ai. Aisea, I'm telling you now, the fact of life is you have the freedom of choice. Filfilinga sa o loto I le me te tau ona e tū ai e promote ma whaalawi loa ma whailo le whangatia le mea moni ma le whaamaoni. A mea la le au mai I lo wata mai with your wisdom o le tau mawhainga le nai alo e pupuni le mea moni ma le whaamaoni. And when you have that freedom of choice, that choice will always determine your destination. Le mea te tau nuu iai. And by the time you get to that destination, it's a sad story. And it is a sad, terrible outcome. But what? You can never withdraw from it again when you get there. Ele mawhaina e toi mei mai ai. Me e toi sola e se mai ai, wa umana matu, le awa noa, ma le filifilinga ia te oe, ina ua e loa ma mao ale mea sao. E te taunu o, I le taunu unga o le mea te o iai. Wa I loa e whanoa noa, ma matanga, ma sese. Awa le mawhai ona e toi alu ese mai ai. Yala na leo no whai atu. Tangata ia e masalomia I mene. They are willing to do anything. They are also willing to die for it and go to the grave and take the truth and the facts of whatever the issue is about. Tua mana na olava. Ele popole ia I lato. Not anymore. Not anymore. Nena. Ma tua I tia I ale common sense. Tua I tia I lava le knowledge. Tia I le poto. A oa wina tia I le poto. O le loa o mea moni. A ua o e wha o ngā mai le ata mai. Nā lale me whai. Nā le si mea le atupu. O e taunu u le taunu unga patsai e lau filifilinga sa tauna whai. Nā lapata ia oi. Nē mo le pala ai. Wa fefe vale tete mu. O ai e controlling oi. O ai e pure ia te oi. Na oi ama le tua ma le mawhawhawola, ma le nganga o le tua. E musuia oi. I le mea le lei e tauna whai. Ion. Tātou te le fefe fo e tala noa. Mea moni le nā. O a mea umolo o whai e le whainga malo. Le fo e tau te whawhong. E tu watu lau tu alalo. Ai tu alalo I mea le lei o lo whai anei. Tanga I masila sila. I le mea le olo iei nei. Le aisa I Samoa. Le tu ina tu fo I la u fautuanga iai. Ma le tu alalo I le fionga I. I le teitei whono wa o I o le teitei whono. Ia vea mata upu tono. La le mea o le wole amata I lor na whai mea ia. Random testing. Each and every one of you as a member of parliament in the house.
compulsory testing for everyone. Se vai masua e la o tau ia e whaia lea mi o lea lea. Lele o so solo whaafi lea tunu. Whai testing o meo. O le aisa, methamphetamine, marijuana. Sao se mea. Amata mai tono le mota whanu me le panmene. O mai leo leo ma tanga ruenga leo leo. Wha solo i whaurulunga ma tanga ruenga. Tangata whainga ruenga. O ia onga. Mai leo o atu tamai tia onga mamatu nā mea māta ngā i tono le tunu. I tono o whalea onga. Ave tā vale lea wala. Test uma. Random test. In fact, why? La me ule face tu la fono. Compulsory testing. Perhaps that could help and assist in avoiding the virus that is now, it's a pandemic. It's an epidemic that is growing in Samoa now. The crisis of drugs. You know, Lena. Ene oto. Ave mazisai. Itifiu la valete favelvelea. Tala sa ole tala nale amatu. Ai fa fonga fo ia i lesi o onga tabu o ia i tatou nei ole ngalo wenga lo fa ia le o ia le po amat. Ia le matapia o le mana ia matama fainga. Ai na o se tu alalo ina ia mafai ai ona tatou fetu fa i le tatou ngalo wenga. Knowledge o le poto. Knowledge is the information. And that information is crucial to empower our people. O le poto, ma le whaamatalanga, e whaatupuina ai, le malamalama, ma le maninonga o se matau. O le nāfo i poto, ona o whaamatalanga ua maua, e te tau ona tufa i o tātou tua oi, malapata ia ai o tātou tua oi. O le nāfo i malamalama, o le awhi sosoani ai i o tātou tua oi mo tātou uso o tangata, ina ia whaia whai unga le lei. Ea, e tā ua. E tā ua. Lo tātou. Lo tātou sao. A wā whapea, e eise whai ngā malo. E le ai, mai le malo si se tue angaia. E le malo lofoi. Le paulo na whā leo le tātou ngā ruenga. E tau longo pea, tangata lau tele o le atunu, e iai lava le to tele o i lato, o le a ngā wai mai o lato loto, ma malama le lei, i mea i e whai, awa mana tua foi. Ngā to tele le si tu, to i titi tātou o lau tu stala, ma le au whaasa le lau o lo o momolia le sabat. Le ala fo le ala nā. E le mawhai ai. Ona tinea le tātou wai a tatau. E longo pea. Ia le atunu i mea sao ma mea moni. Ioe. O le tala le nā. And common sense will always prevail. O le whautautanga te tau, ma le whaatōwhala inga i le whaonga ino le mawhau le lei. E whai ai whai unga le lei ma le tono. E manu malo lafu. Yo.
sa o tilo nei I polokiki ale malo Amerika ma le fuafuanga le te malo President-elect Donald Trump mantua le I whaia le ele I whaia ia le whatautonga I le asolus furu le masino Januari. A o tausi sila ia I tangata umana filifili le te maloa. E iai te tono lana whainga malo I le mauta pai. Those that he has picked by himself to become people of his administration before the inauguration on the 20th of January. Matt Gaetz lo yasili wane koe koso mai lalo. Aisia, o lo ta oto I whamsinonga o le wha malosi te mai tai. O le si minsta, o titi ato o 5 tangata na fili le toina I to tono o lana auwa. Leo o toi wha malolo uma mea I whafu. Ona o tangata, o lo o iai mo lianga whaasanga iai lato. Lele I lauina I ungo lato whamsino. Ai, I le vai aso na se I bawai atu nei. Nau tala wha mamai fo I hatu oe. O le toe taulanga na osi e le Palestine, President Joe Biden. O le wha sao ina mai o lona atali I a Hunter Biden. Paua leo. O le mana onga o le toe ina. Ia wha sao ma wha ola mai lona atali. Lea se manu e o se lua se fulu le tolu se fulu tausanga e whalpui ai. Ina ua wha mao ni o na mōlianga. O le umi o la au wha saina. Fwa la au wha saina wha tasi ai ma la au malos. Sila e leo singa taulanga le toina. Tasi lava. Siona atali. Aina tau mawhai uma tangata nei. Tongi le whalpui. Mantua, ua wha mangalo. Ma au mai I tua I le saolo tonga. Le atali I o Joe Biden. Hunter Biden. O le toe o singa tau langa muli lea. A o le itu ua le mauta pai. Thank you, Lord. Whawhitai I le nei ta ma le alofa I lona atali. Eo ina whaia ina le palota. A o le toi malosi anga lea na tutoi ana ia. Na ia sefe ina I le ola o lona atali. A wā ana tau nuu I le te maloa o Donald Trump wa uma o na whaapa ia lona tofi. Au te loa lava e oti ai lava le atali o Joe Biden I tonu al whalpui. O nao o mai loa lea o la utalandoanga e tāua lunga I ai. Le mata upule nei. O whaingatā o le āwhiangai male malo tele o Amerika I le isi se fululua masina pe a mai a ona whaatauto ina ma wha mamalu whaapa ia le tofi Palestine o le fionga de Palestine whiriwhiria ia President-elect Donald Trump. The mass deportation that is already on the plan to roll out. Oka, le tele o mea le a fia ai I tūlanga le manuia. Tangata lau tele. Wa mantua o le ua fuafua nei. Mele ta o le mass deportation o lana winga e whai tau 4 miliona. A whai o le e whai mai
e o vātu i le 10 miliona tangata no fa whaasoli tu la whono i tono Amerika. O lono winga, e te tauna mana o mia me ta o detention centers wo lele. Massive detention centers pe o le Victor Arena o i le Vodafone e tu whaatasi vena e le ofi e le ai pe o le ni me te tele pe o a o le Eden Park tu whaatasi o le pe fast furuina se mea whapena o le a tuli tala umai tangata. This exercise is going to cost America a long and a hard time to recover. This massive deportation by Donald Trump will hurt the United States of America so bad and so deep. And these are the reasons being. Mua. Economy will collapse and will be sent into recession. O le amatua I a whaina le te maua inga. E le mea leo le ati poti e nei le whaitau miliona o tangata I o lato o te nuu no mai ai le lalolangi atoa Alfi ai ma Mexico, ma isi Brazil, Colombia, you name it. The high cost of living will continue to rise. Le te mau a inga o le atu nuu atoa le United States o le a si ma walunga. Groceries will be expensive and unaffordable. Tau o tau mafa o le a le mwhai. O na ngawhatia e le tō tele o a inga. Agriculture production will drop. O fua whae le langa o whaatoanga o le a matua I pa u maulano ma a fia whaatoanga te tele le atunu. Livestock o atina e o la manu ma a ano manufasi. Livestock and meat industry will suffer immensely. Pero vai atu la manu, ano manufasi, ma atina e uma o povi, ma moe, o le oti, o le a matua I pa u maulalo, mataungata. High inflation because of tariffs on imported goods and food. O le a matua I maulunga le tau le soifuanga awa o le a whaopopo I ai. Ia le tax ia po o le po la fonga I lunga o loa matau mafa e au maia I leisi atunu. Aisea, why is America going to be hurt so painfully and deeply affected? Whalonga fo lao tau le mafuanga I naua mai le ripoti. Ana le la le CNN ma research mai la tau o lo iai I le project na 2025. Wale mawhai ona toe alo. Wale mawhai ona toe alo. Aisea, because almost 47%, toi titia 5% of all the low-paid workers from Mexico, China, India, Afghanistan, Pakistan, will be deported and removed from the United States. Tofa fonga lai le mele na.
Te vanga na ua malama le Donald Trump le mela le la tupu. Wa li poti na le ua o le whalpai. Donald, hey Donnie, oh. O la fia aile tunu. Tangata uma ia o le ati poti nei fitu, oi fast full fitu pasene o la tau. Tangata sili ia o na whainga luenga, ma mafa ma le wha maoni, ai sili o na maua lalo la tau tutongi. Lea o le atoi ti poti uma lava i atunu una o mai ai. Oi lala o e whainga luenga ia. Oi o le a o e whainga luenga ia. Mel nai le i mawhauwhauina. The Donald Trump administration. How the massive deportation will affect America's economy and food security. Tau mafa. It's all about food. Lau Mexico, tō ina le leisa ma le sanga ma le mea uma. La tō e vaia la fumanu ma la povi ma mea uma whapena. The la tipoti. The average American home, na leo a skifi solo le McDonald's no toi o mai. Oi la fasia le povi ave o McDonald's fai e meo beef. A voi le. A voi ngo mea ngai wa. Beef patties. Beef patty wax. Ia le na. La ave uma. Oi ole a o ta fasi ma moi. Oi ole a o ta fasi povi. Oi ole a o to tō le sanga ma me uma whapena. Fast full fitu pasene o le au whainga luenga uma lea sa polonga. Ina ia a whaia ati na e te tele nei a wātau mafa. Ave ese la tau sa ngā lurue. E le whaatino ino o ta vale, faustia o ta vale. Fale whainga luenga e tele. Ia le nā. Tawalunga atu la utalandoa i le e fia le tala ai fa no foi le tala. O i mangele. O lo i ai ia le no whanga e tau o le Migrant Refugee Settlement Center. O i e tau nuu mama i ai ia le tō tele i lātou o tangata sulfai. Tangata sulfai mai Iran, Afghan, Pakistan, India, o isi e tunu o le atu Asia, whapena fo i Europa, Afrika i saute. E i ngā te i mangele le Settlement Center le nā. Talo whae ia i lātou, nea te au te le ita i tangata nei pau te eisa u tala wheo se mea le lei, a whai wanga le ana ingi a nei tangata mai o lātou o tanu. Political prisoners, refugee or climate refugees, ia o tangata sa waina le ini mea ai le moso lātou te mawainga, and somehow they managed to come to New Zealand. O mai ai mea foi o mea people trafficking, mai isi awala o mai waa, e o mai tus folau se o le fia fiola, o mai e matamaiti ma whanau. Au tilo la ia i ana le la. E le lata i le lua afe o i lātou. A lo fea ngai fo i New Zealand la tau ia maona fo i whaafita uli maona whaala velape. Ma tā upu o lo vevesi ai nei. Ai mai se o leo ni whale. Le pu mo o leo no whanga. Ma le sinia le lua afe tangata o lo iai. O te whaafitai le malo New Zealand. A wā o se atunu u e whai lava la lātou whaamsinonga. A siri fo i o na lātou whaaloalo malo lo wha. E tangata sulfai ma tangata pua ngā tia. E ana o wawai atu waila e lea. O whaafita uli leo le whenga i mtatou. E le lava ni o tātou whale. New Zealand is well over
the shortage of housing. And it's a huge problem for all of us. E o lava ia I tātou o tangata sitseni me tangata nam. O lo tau sue ni whale o le Housing New Zealand. Ka inga ora e anga I ai. Ia ma le lua awhela lea. Le was stuck in that time. Ai sa o fifia no o whalangwato o whaatino le o whaile launga. E a matatu nei I le vai aso fau. Vasule nei ma le whaiunga. Tau no o atu le kilisi masi. Wa uma o na momoli atu tangata nei e lata lata I leu lua afe tangata I no whanga nei. Almost 2,000 refugees from Iran, Afghanistan, Pakistan, India, Ceylon, South Africa, Europe, and Asian countries, and even China. Aole yo o I na whamanatu Christmas, ai mai ma ainga, manai ta miti, sau tutuma, whaftai fo I le wala au lia wa o walu ma o mata matai lea no whanga. Aole yo atu I le aso Christmas wa tatau o na tau nu umatangata nei I no whanga nei o lungai up north, Helensville, o Palmerston North, o Levin, Napier, Hastings, Kerikeri, Hawke's Bay, e te tau no o tu a o le whaere Christmas. O tau nu utangata nei no whanga ia mapito nu uia no olo o iai whaato anga sa ili ai ni a lato ngā luenga. Ina ua mai a le tausang fau, le lua afe lua sfulima. Ia le nā. Talo whai. Talo sia. Ia moas Kirisimasi fia. Male manuia. E nei ainga ma whanau. O al sila le tulai mai. Le ala e tali eina nei e New Zealand. Le awheri ma se lauanga I le lua awhi tangata ia o mai nei. Ai wha whea le tātou quota system e tasi le awheri ma se lau le tausanga. Lea lava e le I mawhai e na whaamali eina. Ma a toa le nā quota schema e tausanga uma. Ia. Seisi tala le nā mo seisi aso. Ala ta oto mai ia le tātou, le wotau no mai le whaliwina o le tātou, ta upule o le citizeni Samoa. Si tātou tū vai lua le leia I le aso tai au. O vaenga e te anga ba ai, a o le whaia lau tātou sanga, ina ia e anga ba a, e a palai mo le mawaina o le citizeni, e wha o ngā ile nei pepa whatumu, te tau ona e ausia, anga ba a, e tasi, mai anga ba a e wha. Lo fa mai le tua vai lo tusa sa tātou manuia, a malulu atu I lo tua fine, ia e te vise Ioane, ia, o le asa ili se a vanoa o I tā ua, I se aso le nei mai aso, ai o te manatu ina ia lavalau malo longa, ia mawhapena fo, I o nanga le lei atu le atua I le telo o fontanga, ia mamaftanga o anga I atu iai, ono o le fiafsoso ni lava I tangata whainga luenga, o le uni, o lo whea ngai, ma le tautua ina o tangata mātutua, o le tātou watunu. O le tala lea ma le nganga whaalwalo Samoa, o to umo lunga o le tātou apia fōlinga. Yeah. Share our program, press the like button, or even subscribe so that you don't miss any of our programs, and also leave a comment for us to read. Mangalo se leo le wauna tātou whailoa I le asuan tai au. Tai au, ia, o le whaunga stasi fo I o a onga. O le Motivation, Successful and Leadership, o le MSL,
lo whasalawina I lo tātou ala leo nei, o le a awai atu fo I iai, ia ma wha maluina foi, ia le tufa ngā whailonga ma le whaunga o le nā fo ia onga māwalunga, o le nā fo I Unitec, I le aso a te au. Whaunga uma, ma lau ngā tongi o lo o wha ngā solo, ia onga a le atu nuu, ai maise lava I au ki lani nei, o lava University, a lo whātu, ma whaamri atu, o iau tau maua le nganga, whaafitai. E le ngata I le tua, ia, malana foi pui pui ngai lau tau soifua o a oina. Ia e whape nao na la ngona le nganga whaafitai. Io tātou mātua mo tātou ainga. Sa tapta puai, e le ngata I nei liusila, ia e whape nā I Samoa. Ia maso se atunu o le langi alo. Tatalo mai ai, a o alo Faiva Samoa. A o le so, wa nganga ifo ai Faiva o le atunu. O le atatou o e tale peselea. E wha manvia tuai. E le tātou atunu. Ma ia manuia tele malolonga o le neipo. Well, folks, that's it from me. Thank you very much. I'll see you tomorrow on the next episode of Gagaifo Faiva Samoa. This is Severa Lua Yaliki Lei Atawa, Al Harrington Labea. Goodbye. Samoa, le nuu o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o I lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia I ai. O solela, susulu mai, ma o mana tua ai. La Samoa, le nuu o te nofo ai. E wha pe whea, na ngalo atu o I lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia I ai. Hangi mai se matani, e momoli atu ai. Samoa, Matalasi. Hangi mai se matani, e momoli atu ai. Hoku alofai la Samoa, Matalasi. Ola olelea, fa solo solo. La foia o na paolo Lona sami I la pe asulungia ele masina Pe wha ape whea na ngalo atu oe a ita Samoa o le penina oe o le vasa pasifika